Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur bandum pujoe tanyoe puwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah meudan bri taufik, hidayah serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, tanyoe dapat talangkah keunoe untuk sama-sama tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe dengan izin Allah dapat talangkah keunoe untuk sama-sama tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan tawoe daripada sinoe Allah hapuskan segala dosa. Seulaweuet serta saleuem kepada kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia keubandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim. Yang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda bandum, pemuda-pemudi, ketua panitia serta anggotanya, keubandum muspika dari berbagai kalangan, dan yang mulia keubandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyang mulia nyoe, tagrak langkah dari rumoh, niet lam até tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Karena nyang sama-sama geutanyoe nyoe untuk taneuk mita pahala tajak woe bak Allah. Karena tanyoe taudeb lam donya nyoe harus taudeb wajéb tamaté. Dan pun keuteuntuan maté hana geupeugah pajan lé Allah. Nyang neuseumbunyikan bak maté, teumpat maté, seubab maté, watée maté. Nyan hana geupeugah lé Allah. Nyang namun tanyoe nyoe, ho siuroe, ho toe laju ngon kubu. Makanya, taudeb lam donya nyoe beuleuheun-leuheun, bék sampai jeuet keu eumpeuen apui nuraka. Tanyoe mak, tanyoe ayah, tanyoe abang, taudeb nyoe jiôh that mantong. Peurjalanan nyang tanyoe tempuh jiôh that-that. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia nyoe buat sementara siat, nyang kekal itulah akhirat. Siat donya nyoe hana treb. Nabi Adam neutamong lam syeuruga, neupeurkirakan siteungoh uroe akhirat, sikhan uroe akhirat 1000 thon donya. Sikhan uroe akhirat 1000 thon donya. Cuma meunyoe siuroe uroe akhirat, sikhan uroe akhirat 500 thon donya. Siuroe uroe akhirat 1000 thon donya. Cuma meunyoe siuroe uroe akhirat kiban? Sedangkan watée tatheun geuteut lam nuraka singoh 50.000 thon. Siuroe mantong 1000 thon donya, dua uroe 2000 thon donya, lhée uroe 3000 thon donya, sedangkan 50.000 thon lam nuraka. Nauzubillah. Makanya tanyoe nyang gohlom tajak kan 9 boh teuk. 9 boh teuk nyoe payah jak, adak han tajak, payah jak. Nyang peurtama maté. Nyang keudua kuburan. Nyang keulhée al-muksu fil kubur, meunetap lam kubu. Nyang keupeuet zulumatil kubur, keugelapan kubu. Nyang keulimong bangkit hari keubangkitan. Nyang keunam hisab hari peumeriksaan. Nyang keutujoh mizan, timbang amalan. Nyang keulapan sirat, tutoe siratal mustaqim. Nyang sikureueng syeuruga dan neuraka. Nyan nyang teurakhir. Nyoe 9 boh nyoe. Tameukaôi bék meurumpok kubu hai makaôi. Tameukaôi bék meurumpok kubu hai makaôi. Bah phon maté uet lé yée, bah phon maté pajoh lé rimueng, nyang kubu teutap. Karena ureuëng lheueh meuninggai langsung berhadapan dengan alam barzakh. Cuma kubu nyang geukoh nyan teumpat keubah manyét. Karena manusia nyoe membusuk, kheb, bau. Makanya manyét nyoe geuyue tanom karena bau brat. Hana soe keuneuk com bée manyét, brat. Maka Allah neuyue tanom manyét. Han geubi keubah. Ada jijak keubah, jeuet tabu formalin keubah lam rumoh. Han geubi keubah manyét, yue tanom karena membau busuk. Pakon geubi brok bak boh kayée, supaya ureuëng kaya bék simpan boh kayée. Ka jigeubi brok bak boh kayée, supaya ureuëng-ureuëng nyang kaya-kaya bék simpan boh kayée. Nyang simpan brok rugoe, maka jigeubi busuk bak boh kayée. Pakon geubi bau bak manyét, supaya ureuëng manyét nyoe manyét tanom bék keubah. Makanya nyoe maté lé. Maté hana treb, hana tujan jih, kon bak sakét, kon bak sehat, bak watée nyang ka lheueh geutuléh. Seureutoe 20 uroe lam kandongan mak, ka lheueh geutreun malaikat geujak catat langkah, raseuki, peuteumuan, mawöt, nyan apa ilah. Teungoh tapreh sagai bak trok titik maté. Bah pih teungoh taduek nyoe. Bah pih teungoh tawoe, bah pih singoh hana tujan. Nyang neumon maté paleng dekat. Neukheun Imam Al-Ghazali, lima peukara nyang paleng dekat maté, paleng toe maté. Keudua, peukara paleng jauh masa lalu. Masa nyang ka talewat. Sekalipun bunoe seupôt, atawa bunoe seupôt dan gisa lom hai tem lé, ka lewat. Jauh, jauh masa lalu. Nyang keutiga, nyang paleng brat amanah. Paleng brat amanah. Nyang keumpat, paleng ringan tinggai seumayang. Nyang keulima, nyang paleng tajam lidah. Nyan kheun Imam Al-Ghazali, lima peukara nyang paleng dekat maté, nyang paleng jauh masa lalu, nyang paleng brat amanah, nyang paleng ringan tinggai seumbahyang, nyang paleng tajam lidah. Kaji maté paleng dekat ngon tanyoe, paleng dekat maté. Sabab barang hana tujan. Hana geubi langgam maté hana geujok. Tapi tanyoe persiapan agam. Kan maté nyang yo tanyoe, maté hana payah yo, sibarang kali meutuléh. Nyang yo tanyoe lé maté kiban nasib. Andai jih malam nyoe meuninggai, singoh beungoh geutanom, oh troh lam kubu kiban nasib. Seandai jih lam kubu taéh tamat-mat tanoh, keudroe teumangat. Tamat lé tanoh, meuninggai lé ureueng tatanyong, pajan meuninggai, sanyoe seupôt, pakon, meupok lôn. Ha. Iron trép ka meuninggai, nam 20 thon. Dak meunan lam kubu mangat. Nyang keujeuet nyoe keu nyoe ilée, di kubu nyoe tanoh ka na ipingat, tanyoe tiep uroe ipingat. Ya Bani Adam, hai aneuk Adam, kah seunang that ka wék-wék deuh rhueng lôn, eh? Ka ingat beuh, lam pruet lôn kah na ngon. Di ateueh rhueng lôn kah na ngon keuh? Na syedara keuh? Na syedara keuh? Na keuluwarga keuh? Ka ingat beuh? Ka ingat. Ka ingat trok lam pruet lôn hana ngon. Ya Bani Adam, kah ka wék-wék deuh rhueng lôn seunang that. Na peulita, na lampu, na mata uroe, na buleuen, na bintang. Ka ingat beuh? Lam pruet lôn kah hana sapeue. Ya Bani Adam, kah ka wék-wék di ateueh rhueng lôn seunang that. Ka pajoh makanan nyang mangat-mangat, tan ka ingat lam pruet lôn tan na makanan. Ya Bani Adam, hai aneuk Adam, kah ka wék ateueh rhueng lôn hana ka ingat bahwa dalam pruet lôn na binatang berbisa. Na uleue, na kala, na limpeuen, na ulat. Kah na ka mita peunawa. Peunawa uleue lam kubu, bismillah, yo aman. Ya Bani Adam, kah ka wék-wék teuh rhueng lôn seunang that. Ka cén-cén teuh rhueng lôn, ka grôp-grôp teuh rhueng lôn. Ka ingat beuh, trok lam pruet lôn kah kuseupet. Soe mantong nyang tamong lam kubu teutap igrôp lé kubu, sekalipun aneuk bayi meuninggai. Aneuk bayi meuninggai, teutap kubu seupet. Teuma seupet kubu aneuk bayi lagée mak uem bayi, uem hangat. Kon uem sakét, uem hangat. Jadi kubu di uem aneuk bayi, uem hangat. Meunyoe tanyoe i uem lé kubu lagée ureueng teut kuweh bawang ngon pia na. Nyang keumeunai seupet. Ha. Krup lé patah tuleueng, krup sakét grak lé dari krup. Tanda jih maté mangat, nyoe bah hana maté-maté. Nan mantong geusiksa, nan mantong geubri azeub. Tuhan peugah mantong. Dak beurangkaban maté, beurangkaban maté. Maka jih nak pajoh ju, pajoh ju, peue nyang seupôt laju mandum preh trok lam kubu. Tinggai keunangan. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Apa yang membuat kelalaian tanyoe sehingga tanyoe tuwoe bahwa tamong lam kubu tuwoe? Keu uroe nyoe hana sadar di tanyoe. Pajoh ju keudroe peue nyang ngöt teuh. Ka jih dak jeuet tamupat tapiôh bék lé, tahina gob, taiem keudeh. Peue manfaat teuma tanyoe mandum nyoe? Cit hana umpu, hana umpu bak duek, hana peue laén. Asai ka duek cit hana peue laén, seutôt HP, cari pat nyang jeuet takheun-kheun. Padahai seumayang teubolong-bolong, puasa kadang meunan-meunan meutan, taseumayang pih kadang tinggai. Alheuh nyan kadang-kadang tanyoe maksiet pih banyak. Mandum-mandum tabeunah diri, bah pih kamoe nyang menyampaikan sama cit mandum teuh. Sama teuh, makanan hei lôn keunoe neuyue peugah atau kitab. Tapi adak tabaca pun nyoe hana tamai ka sama teuh cit. Al-ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Ileumèe hana tamai lagèe kayèe hana boh. Panyang aja ju. Maka jih ureueng malém beulagèe padé göt. Padé maken masoe maken meurunduk. Nyan nyang lagak malém. Maken brat malém maken meureundah, maken brat malém maken deuh salah droe. Nyoe watèe brat malém maken deuh salah gob. Maken brat malém maken deuh salah gob. Maken brat malém maken deuh salah droe nyang göt. Watawasau bil haq watawasau bis sabr. Sehat menasihati atas kebenaran dan atas kesabaran. Nyoe maté, mak. Nyang geusembunyikan bak maté lhèe boh. Teumpat maté, seubab maté, watée maté. Nyan hana geupeugah. Tapi syukur that hana geupeugah, syukur that-that. Meunyoe seumpat geupeugah, ngeri tanyoe. Bék ilée tapeugah maté, musibah mantong geusöb. Meunyoe seumpat geupeugah musibah, hana nyaman tanyoe udeb. Geupeugah laju, kah singoh beungoh mupok moto. Nyoe kiban hi watée duek meunyoe. Hana nyaman lé ju, sapeue ka lé, makacang hai tapeujok lé. Ha. Kah singoh cot uroe, ka jak u krueng karam kah. Kiban hi teuka, lheueh hana nyaman lé, sapeue ka lé nyan. Tapi Allah geusöm, syukur that-that geusöm. Geusöm musibah, geusöm maté. Cuma Allah geulakée lhée peue nyan. Meunyoe lôn bi nikmat ka syukuri. Meunyoe lôn bi bala ka saba. Meunyoe lôn bi huköm ka ridha. Lôn bi nikmat ka syukuri. Lôn bi bala ka saba. Lôn bi huköm ka ridha. Han ka syukuri nikmat lôn. Han ka saba bala lôn. Han ka ridha huköm lôn, ka teubiet u langét lôn ka mita Tuhan lé lôn. Nyang meunan geuancam lé Allah, hana neujak. Maka jih nikmat tasyukuri. Ah geubi bala tasaba. Ah keunoe huköm taridha. Lhée boh ka aman udeb. Nyoe nikmat dum ka geubi lé Allah, nikmat mata. Nikmat bagi dua. Na nikmat payah tausaha, na nikmat hana payah usaha. Nikmat nyang payah usaha, peureulée padé jak u blang, peureulée kacang jak u glé, peureulée eungkôt jak u laôt, peureulée gaji jak sikula. Nyoe kan? Nyan nikmat payah usaha kheun. Nyang keudua nikmat hana payah usaha. Boh idong, punyueng, mata, babah, peulom, jaroe, gaki, nyan mandum nikmat. Hana payah usaha. Ban lahé, na. Nyoe mandua nyoe nikmat geutanyoe. Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Pada suatu hari nanti ubena nikmat geutanyoe tanyong balek. Ho kamé mata lôn bi? Ho kamé jaroe lôn bi? Ho kamé gaki lôn bi? Ho kamé mata lôn bi? Ho kamé lidah lôn bi? Jaweueb singoh. Jaweueb. Keumah teuh, ka tuho tajôh singoh. Inoe jeuet tasöm-söm deueng beukong. Makanya nyoe mandum anggota tujoh beumeutuwah. Meutuwah tapak jak bak titi, meutuwah gaki tamong syeuruga, meutuwah jaroe nyang tem seudeukah, meutuwah lidah nyang tem puasa. Meutuwah mata nyang tem jak bak beuet, meutuwah paleuet nyang tem meudoa. Meutuwah até ingat keu Rabbi, meutuwah bibi nyang tem cum doma. Meutuwah mandum anggota tujoh, insya Allah rôh dalam syeuruga. Nyoe mata nyang ka geubi lé Allah, tapeurgunakan mata bék geusoal uroe kiamat mata nam ho ba. Peulom jameun jinoe cit ka jameun reformasi, banyak peurubahan. Barokon TV lam saboh gampông, saboh rumoh bak rumoh ka geuchik. Tapi jinoe TV mandum ka na dalam kantong saboh-saboh. Tinggai cok lam kantong kalon TV. Seubeunarnya nyang tanyoe kalon cuma bayang, tapi disinan timbul masaléh daripada mafasid, le mafasid daripada masaléh. Umpama jinoe teungoh lalo-lalo jinoe ngon TikTok. Seubeunarnya bak TikTok nyan meunyoe hana tapeudong that pun banyak manfaat, kadang sigoe-goe lewat lé Buya Yahya. Inan teungoh geupeugah huköm meusuci, inan kheueh tapeudong tadeungoe huköm meusuci. Tapeuék lom meurumpok Abu Manan Blang Jruen, inan teungoh geupeugah bak tauhid, inan tapeudong tadeungoe bak tauhid. Tapeuék lom meurumpok Abdus Samad, gobnyan pun teungoh geupeugah teuntang keuleubehan maulid, inan tapeudong lom tadeungoe maulid. Nyang aneh tanyoe, ata nyan mandum tatulak-tulak, meurumpok ureuëng culok ulée lam tupông nyang kinan teudong. Peue meunan? Teuh meurumpok ureuëng inong nyang hana-hana pakèk bajée, nyang inan teudong teuh. Ipinah bajée tikhan, deuh tikhan, kan? Hai goyang-goyang, nyang inan ko treb-treb taeu. Pai kali tapeuék watée ulang lom. Nyang peugah lom hampah tiga eu lom. Kalau habéh teumé kalon nyan. Nyoe nikmat mata geutanyoe uroe kiamat, ho ka teumé mata. Ha. Geuyue kalon bak mata limong. Ibadah mata lima. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zamzam. Keulhée, kalon wajah ureuëng syik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Ka na limong kan? Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zamzam. Keulhée, kalon wajah ureuëng syik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Inoe ramé ka ureuëng kalon Ka'bah, mak? Ramé, insya Allah. Bak kalender. Keupeue bak kalender? Nyang geuyue kalon Ka'bah asli nyang di Meukah. Teungku gohlom na péng lôn. Haba nyan kan dari seumeunjak phon neuturi péng sampai nuha hana putôh-putôh lom haba nyan. Asai taajak bak buet ibadat tapi hana péng lôn, hana péng lôn, hana péng lôn. Bék ilée jiôh tapeugah, seandai jih malam singoh ipeugét inan pasar malam, ipakat lé ngon tajak pasar malam yak jeuet hai. Hana iteubiet su hana péng. Walaupun meuka meujak yue lé, walaupun hana umbloe. Tapi hana iteubiet kata-kata péng hana iteubiet. Malam singoh tajak bak pasar malam jeuet, jeuet hai. Deh ka neukheun hana péng, hana kheun. Karena memang Iblih desak. Tajak umrah mi hana péng. Tamolot mi hana péng. Tajak Meukah mi hana péng. Ha? Hana. Jadi meunyoe tapakat jak bak laén, han cukôp hana péng. Mak perkataan doa. Meunyoe na ureuëng ajak meunoe, mi jak umrah, insya Allah, ya Allah, amin, ya Allah, Nabi lôn beuleupah. Nyan lagak. Umi jak umrah, dudoe tanyong pane leupah. Allahu Akbar. Hah? Meunyoe bak Allah peue nyang hana mungkin, mak? Meunyoe bak Allah peue nyang hana mungkin? Maka bék sagai-sagai neupeuteubiet su, duek-duek lôn pane leupah bék, bék meunan. Insya Allah leupah meunan. Cuma Teungku, pingin-pingin lôn neujak Ka'bah, pingin-pingin lôn neujak u Madinah. Tapi memang buat sementara nyoe Teungku, péng agak-agak rumit bacut. Meunyoe memang agak rumit, mak peubuet padum macam mantong. Nyak meurumpok pahala haji dan umrah. Tapi cuma hana meurumpok kalon Ka'bah sagai, hana meurumpok kalon Madinah sagai, tapi pahala dapat. Nyang pertama, mak ayah kunjong kubu mak droe, kubu ayah droe uroe Jumat. Singoh. Soe nyang jak bak kubu mak, soe nyang jak bak kubu ayah uroe Jumat, geubi pahala haji dan umrah. Jadi singoh beurangkat jak bak kubu mak. Leuboh bu keu lakoe, leuboh ié keu lakoe, jak u mon, uduk, tôb ulée, beurangkat bak kubu. Keu lakoe nyan ho nyan, jak umrah. Bak umrah likot-likot moh ka sidroe kèe. Lôn jak mita pahala umrah jak bak kubu mak. Trok bak kubu, bi saleuem. Karena saleuem geubagi lhèe. Na saleuem wajéb jaweueb, na saleuem hanjeuet jaweueb, na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama, nyan wajéb jaweueb. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan pahala 10 ureuëng jaweueb. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Nyan pahala 20 ureuëng jaweueb. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan 30 pahala kureueng jaweueb. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh, wa ridwanuh. Nyan 40 pahala kureueng jaweueb. Nyan lôn yakin mak 10 mandum. Assalamualaikum, waalaikumsalam, piôh, 10. Nyang meurumpok 40, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh, wa ridwanuh. Nyan 40. Meunyoe mak ayah ék neupeuhabéh, dapat pahala banyak. Han ék neupeuhabéh, dapat pahala sikhan. Nyang namun bi saleuem huköm sunat, jaweueb saleuem huköm wajéb. Asal mula saleuem, Allah neupeujeuet kalam. Mula-mula Allah neupeujeuet kalam. Dan neupeujeuet kalam, neukheun lé Allah bak kalam, "Kalam, na lôn ya Allah. Tuléh la ilaha illallah." Ijak kalam keudroe. Ijak kalam la ilaha illallah. "Kalam, na lôn ya Allah." Sambông tulésan, "Muhammadur Rasulullah." Ijak kalam ituléh Muhammad. Lé tuléh teudong kalam. Imeututoe kalam. "Ya Rabb, ya Allah, la ilaha illallah nyan lôn teupeue nama droe. Nyoe Muhammadur Rasulullah nyoe soe?" Nyang kalam bertanya bak Allah, karena barô phon geupeujeuet. "Nyoe Muhammadur Rasulullah nyoe soe? Ha mungken meunyoe kon nyang paleng mulia di sisi droeneuh neugandeng nama deungon nama droeneuh, ha mungken. Nyoe soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Kalam, lôn peujeuet bandum segala-galanya karena Muhammad." Lheueh nyan barô kalam bi saleuem keu Muhammad. Lheueh geubi saleuem, lheueh salam, kalam bi saleuem keu Muhammad, karena hana soe jaweueb, karena gohlom geupeujeuet laén. Geujaweueb lé Allah. Kalam bi saleuem keu Nabi, hana soe jaweueb, geujaweueb lé Allah. Maka dari sinan timbul huköm, bi saleuem huköm sunat, jaweueb saleuem huköm wajéb, karena nyang jaweueb Khalek, nyang bi makhluk. Kalam ka makhluk, Nabi ka makhluk, berarti kalam bi keu Nabi, hana soe jaweueb, geujaweueb lé Allah. Maka inan timbul huköm bi saleuem huköm sunat, jaweueb saleuem huköm wajéb. Ya. Cuma, watée tabi saleuem, jaweueb saleuem huköm wajéb. Cuma bunoe ka lôn urot, meunurot abéh neujaweueb, meunurot nyan meurumpok pahala. Meunyoe, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," 10. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam warahmatullah," 20. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," 30. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh wa ridwanuh," 40. Ha, tapi meunyoe 40 sang agak panyang bacut, istimewa jamé-jamé. Tapi ha, mana iwoe jamé? Nyan saleuem wajéb ja. Nyang keudua, nyang peurtama saleuem hanjeuet bi keu kafé. Hanjeuet bi saleuem keu kafé. Andai kafé bi saleuem keu tanyoe, jeuet jaweueb tapi bék abéh. Kadang na iapai saleuem tanyoe. "Assalamualaikum," "Alaikum," tajaweueb. Bék tamah salam. "Alaikum," atas kamu. Bék tamah salam, karena makna salam sejahtera, hana sejahtera awaknyan. Sebenarnya keu kafé nyoe hanjeuet meudoa kafé. Meuteupeu-kafé gob, kafé droe. Yarda bi kufrin kufrun, rida kepada kafé gob, kafélah dia. Karena bak meudawa-dawa hai kafé hai, kheun keu ureueng Islam kafé. Nyang kafé ureueng kheun. Bék kheun-kheun kafé keu gob. Yarda bi kufrin kufrun. Rida kepada kafé, kafélah ia. Dan keu kafé bék kheun-kheun gét. Ka ijok bantuan cok. Nyoe keu meunan ka gét kafé ngon awak Islam. Ha, beutôi. Hanjeuet meunan. Hanjeuet meunan. Ka ijok cok, ka ipeukhém-khém, ka ipeungok-ngok tem nyang bék. Igob tiep-tiep ijok na tujuan. Tiep-tiep ijok na tujuan. Lagée mak ayah drop manok buleuen Maulid, ayah drop manok buleuen Maulid. Aci neudroe manok meuleueng maulid niat sie saboh, meurumpok. Rumit meurumpok aci, payah. Dan iplo, ipo keunoe, ipo keudeh, iplueng, ilok, ipageue, ipo keunoe, awak neudroe hék teutalét, beukah jak krong cawi ngon kawan. Meurumpok. Tapi karena tanyoe manusia le akai, ék u rumoh cok breueh saboh reugam. Cok breueh saboh reugam, nyan manok kayo kacong, cong tampông rumoh gob ka idong. Dong teuiyup ileuen, jaroe nyoe lam jaroe na breueh. Tinggai hôi sagai. Krrr, brum. Jipat manok ada tampông mubruh itreun. Itreun jak pajoh breueh. Ipike jih breueh pré. Geutanyoe hana mungken tapeupré meunyoe hana tujuan. Nyoe meunan, mak? Kana tatujuan na beukata upré, meuhai breueh. Tapi meunyoe manok nyan na pikeran, ipeugah bangon, "Bèk katreun. Bèk katreun, bèk katreun." Nyang breueh nyang geuplè na tujuan nyan, sikin lam jaroe, "Bèk katreun." Bah meunan lé geuplè geucoh uroe, "Bèk katreun." Tapi kana manok hana pikeran, dia ipajoh. Aleuh coh, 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 plak, dadok sikin lam jaroe hon utung. Maka meunyoe ka lheueh cok bantuan gob, ka jeuet bersiap-siap putra lé likot. Igob setiap ijok na tujuan, na meukayak pabeh. Nah, makajih meunyoe bantuan kafé jeuet tacok, bèk kheun-kheun gèt jih, ka ijok cok aju. Boh punyie nan turi? Tabinet laôt. Boh punyie kan, ata lam anu kan. Jameun le boh punyie, di awai-awai jameun. Beungoh-beungoh geubeudôh, "Ayah, gak kôb woe rumoh." Inoe hana lé hai tien tuboh lé, sabab uroe-uroe aha ka trok punyie laén. Ka iduek binet laôt lé, peue punyie-punyie nyan jih? Punyie-punyie awai ka bri peudong tu. Ha? Boh punyie jeuet pajoh? Ma punyie? Jeuet pajoh. Boh punyie jeuet pajoh? Ma punyie? Jeuet pajoh. Bantuan awaknyan jok jeuet cok, bèk kheun-kheun gèt jih. Kamoe paham, eh? Ha, mana? Nyang peureulèe peugah, saleuem wajéb jaweueb, saleuem nyang geubri seuiman. Dan saleuem nyan khusos geubri keu umat Muhammad. Saleuem geujok keu umat Muhammad. Istimewa tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Istimewa that-that. Nah. Nyang keudua, saleuem han jeuet jaweueb. Geubri na, tapi han jeuet jaweueb. Na ureueng bi, tapi han jeuet jaweueb. Saleuem dalam salat. Lôn jeuet keu imum, "Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Han jeuet. Han jeuet jaweueb. Nyang geukheun saleuem han jeuet jaweueb. Maséng-maséng bi keudroe. Dua, tiga. Saleuem han jeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem kuburan. Tajak bak kubu tabi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb, tapi han jeuet tadeungoe. Meunyoe jeuet tadeungoe, pih hana jadi. Beutôi jeuet geujaweueb, deuh tadeungoe, pane na ka silop tinggai. Putéh tepak taplueng. Nah, tapi, na tapi. Meunyoe Nabi, deuh deungoe Nabi. Nyan beda. Nabi, enteuk takisahkan keu Nabi enteuk. Geujeuet geukheun Nabi Muhammad, basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Meutakheun mantong jak kheun Nabi Muhammad manusia biasa, murtad. Han jeuet kheun Nabi Muhammad manusia biasa. Manusia tidak sama dengan manusia lain. Jauh beda, sangat jauh beda. Enteuk takisahkan keu Nabi. Ya. Jadi, nyan saleuem geubagi tiga. Jadi, saleuem wajéb jaweueb, saleuem han jeuet jaweueb, saleuem han jeuet tadeungoe geujaweueb. Jadi, meunyoe peureulèe mendapat pahala haji dan umrah, berarti kunjung kubu mak, kubu ayah uroe Jumat. Teungku, pakon mesti uroe Jumat, pakon han uroe laén mantong? Uroe laén dapat juga pahala, tapi tak sama. Tak sama. Nyoe lagèe malam nyoe kan malam Jumat, Sayyidul Ayyam. Nyan malam-malam nyang teuleubeh, uroe-uroe nyang teuleubeh. Pertama, Jumat. Kedua, Nisfu Sya'ban. Keulhèe, Asyura. Keupeuet, dua uroe raya. Keulimong, Rajab. Keenam, Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal. Ketujuh, Lailatul Qadar. Nyan malam teuleubeh dan uroe teuleubeh. Tujoh malam, tujoh uroe. Tapi di antara tujoh-tujoh nyan, nyang leubeh istimewa 12 Rabiul Awal. Teuma Teungku ngon Lailatul Qadar soe rayeuk dua ai. Na Lailatul Qadar kana na Nabi. Na Lailatul Qadar kana na Nabi. Maka jih lagée tanyoe peurayeuk hari-hari besar, kebanyakan 17 Agustus. Ada nyang pulom, uroe raya, ada nyang pulom. Nyang biasa taraya-rayakan. Semewah apapun tanyoe rayakan nyang laén, tapi beuleubeh istimewa hari 12 Rabiul Awal. Uroe raya malam mak meugang meusak bak toko jak bloe bajée barô. Meusak ureuëng dari meugang ubit, meugang rayeuk nyan, ureuëng padat that bak toko jak bloe bajée barô keu uroe raya. Boleh, disunnahkan juga pakai bajée barô uroe raya. Tapi pakon watée uroe raya pakai bajée barô, pakon bak maulid hana bajée barô? Sedangkan maulid ngon uroe raya keu rayeuk that hari raya, hari maulid. Pakon hana uroe maulid pakai bajée barô, mana? Watée uroe maulid bajée biasa, bajée kampanye. Wék-wék coblos aku, coblos aku. Hah? Padahai nyang istimewa cit mak buleuen maulid. Aci buleuen maulid, cok bajée barô saboh. Cok bajée barô saboh, buleuen maulid. Ah, magun. Pihalat ngon bajée barô. Keu lakoe lagak that bajée maulid. Tapi hana. Nyang nan keu bajée beukah keutiek. Oh, geutrön malaikat geujak catat ureuëng peugah maulid, iya. Oh. Ha geutuléh cit malaikat walaupun bajée brok. Nyan meunan. Makanya, jak bak kubu uroe Jumat mendapat pahala haji dan umrah. Dua. Yang kedua, soe nyang pingin mendapat pahala haji dan umrah yang kedua, salat suboh berjamaah, bék meuranjak tapak, berzikir boleh, baca Quran boleh, ikut pengajian boleh, sampai jiteubiet mata uroe. Nyan mendapat pahala haji dan umrah tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Salat suboh. Iji kan ma ayah, meunyoe salat gohlom geuitem yakin, watée su azan neujak aju, nyan yakin. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyan ban deungoe jak aju. Siap-siap aju. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Besarnya Allah dengan sawahmu, besarnya Allah dengan jabatanmu, besarnya Allah dengan usahamu, besarnya Allah dengan apa saja yang kau miliki, lebih besarnya Allah. Tinggalkan semuanya, panggil Allah, datanglah. Bék ilée. Peue jeuet Teungku teuma na nyoe neupeugah watée su azan tajak aju? Karena watée su azan Iblih iplueng. Iblih han jideungoe azan jih, sakét ulée, ya utak ijua. Nyan jiplueng, jiklik Iblih, meubirit-birit jiklik. Han jideungoe azan Iblih. Makanya watée Iblih ka iplueng, geutanyoe bék taplueng. Nyoe Iblih iplueng, geutanyoe bék taplueng, ikheun lé Iblih, meusigoe pawang, meusigoe plueng. Bék. Geutanyoe tajak u meulasah, tajak u masjid, tajak lam musala. Maka ureueng inong teungku jeuet jak jamaah, jeuet. Maka peugah ureueng inong gak seumayang di rumoh, beutôi, hana dawa nyang beutôi. Nyang seumayang di rumoh nyang banyak godaan. Kadang nyang gadih-gadih, duek di bibit bak jalan na aneuk-aneuk muda duek babak tembok, babak pom, iyup-iyup babah, hana nyaman si gadih nyan, nyan seumayang rumoh leubeh lagak. Bék jak u meulasah. Ha, meunyoe reutak tanyoe teubiet. Masa neukheun bak aneuk muda, "Dek, godai nenek dong." Goda lom. Ikheun lé muda, "Mi, neujak juga, neujak juga, ayo." Muphom kodein, kodein, kodein. Ahlinya banyak ancaman, banyak membahayakan di jalan. Itu benar. Cuma meunyoe lagèe mak, nyoe pat meunasah, nyoe pat rumoh. Teubiet salat jamaah. Karena aman, insya Allah aman. Kecuali thon-thon di bawah thon 2000 barosa nyan agak-agak susah bacut. Ya? Ha, jangankan droen, kamoe hana jeuet teubiet. Seungab tu. Ya? Langsung dikirim Sukabumi Balikpapan. Ya? Makanya, meunyoe lagèe teubiet. Salat berjamaah. Dan Iblih ka iplueng, tanyoe salat. Makanya ureueng azan geuyue lagak-lagak su bacut nyan iplueng Iblih. Nyoe watèe azan Iblih ka iplueng jak jingeuk. Hayya 'alas shalah. Ibeudôh Iblih jak beuneuh meuseujid nyan soe azan. Geujak ta-eu azan kan sayang. Kan salah ureueng tuha azan hana salah, cuma sayang keu gobnyan. Kadang golom geuculok-cok inan beukarat kontak sigoe. Habéh geuazan hana cit trok ureueng. Geuduek geujeungeuk-jeungeuk hana ureueng, geucok ulèe mic geupancéng seuleuweuk dua krèk. Ya Maulana ya Habibi. Nyan sidroe ureueng hana trok. Neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Na buet sidroe. Makanya kan, ureueng meunyoe peureulèe beuyakin seumayang, nyan teuh azan jak aju. Bèk lé mak ayah, Allah geuhôi tanyoe siuroe seumalam padum goe geuhôi? Limong? Limong. Aci tabileueng sama-sama. Peue limong? Suboh. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhèe. Hayya 'alal falah. Mari salat, sa. Mari salat, dua. Mari kemenangan, lhèe. Mari kemenangan, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet, 20 goe geuhôi lé Allah. Hana meugrak langkah, hana meubeuet badan untuk jak pujoe Allah. Nyan ban tasia-siakan panggilan Allah. Ka kle punyueng itamong su azan hana cit meujak. Pak sèk deh sigoe hôi. Keu meulimong goe pih sigoe hôi. Peungumuman. Ka jeuet neujak cok BLT. Gohlom leuen miet ka troh ureueng. Meusak ureueng meulasah. Padahai trok keunoe lhèe toh. Lhèe toh. Tapi karena deuh fulus, ya mulus. Hana fulus, mampus. Sama cit geunoe waroe teuk kan? Samlong, 100. Han. Hareuem. 200. Han. 300 peue kle keu han. 1 juta leubeh padub. Allahu Akbar. Makanya hana yakin taseumayang mak ayah nyang keu nyang punca jih. Karena na hareuem lam tuboh, tanyoe geuhon ibadat. Kok banyak kisah-kisah lam kitab nyang geutuléh ureueng beu-o ibadat karena na hareuem lam badan. Nyang keudua memang hana tersentuh keu ibadat, hana galak, item. Nyoe seumayang, dan seumayang kan? Nah, bèk tinggai-tinggai lé seumayang. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat paleng phon that. Salat, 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 salat. Nyang paleng phon that peuriksa. Geuyue salat bèk tinggai. Akhirnya mak lheueh neuseumayang suboh, neubeudôh neujak bak suboh, na uduk. Rukun uduk padum? Rukun uduk nam. Dua tho, peuet basah. Nyang hana muphom, jak meulasah. Hah? Dua tho, peuet basah. Nyang tho lam hadih, nyang basah lam ayat. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu dan basuh dua tanganmu hingga sikumu. Yang ketiga, basuh kepalamu. Yang keempat, basuh kakimu. Yang kelima, niat. Yang keenam, tertib. Geupeugah teuk dua tho peuet basah. Nyang basah lam ayat, lam tho lam hadih. Teungku, rhah punyueng sunat. Rhah babah sunat. Rhah jaroe sigohlom rhah nyan sunat. Nyan sunat-sunat beupaham. Jadi nyang wajéb cuma nam, dua tho peuet basah. Nyang hana muphom jak u meulasah. Na nak beuet mak? Hana. Oh na, meulasah peunoh hala ureueng rumoh mandum ha? Beuet mak, beuet, teulah nanti. Teulah nanti. Tapi na konsep beuet. Ureueng galak keu beuet meunyoe ureueng galak ibadat, nyang galak. Karena takot gobnyan teuka hana sah, takot han sah, takot han sah. Jadi gak beuet tapi. Jadi meunyoe teungoh tabeuet na salah, geupeumeu'ah. Teungoh tabeuet na salah lam ibadat, geupeumeu'ah. Tapi meunyoe hana beuet, hana meu'ah. Lagèe mak kan? Naik, nak mé moto. Mé ju moto bak lampu merah. Lewat ju. Igok idong rong ju lewat. Polisi bak lampu merah ilét tu. Iplueng polisi ilét tu. Bu, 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 berhenti. Keupeue terobos lampu merah? Nan teupeue dong. Neutunyok di tampông. Meutuléh di tampông moto, "Lagi belajar." Keu polisi nyan sigoe-goe tu beleng nyan, tiba gob, empok gob. Dong lampu mirah, nyan cit meunan lôn jak juroe, alah pih hana lewat moto laén. Nyang keu pak. Hana kutu'oh lom pak. Ipeulheueh pakon, karena lagi belajar ateueh tampông. Tapi meunyoe hana meutuléh lagi di belajar, hai peulheueh nyoe. Meunan cit nyoe, meunyoe teungoh tabelajar na salah-salah, geupeumeu'ah sabab teungoh tameurunoe. Ya. Seuleusai udhu, ka lheueh tarah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet dan tertib seuleusai, mak baca doa udhu beu. Ha, kiban doa udhu? Allahumma laka sum. Ha, meubuek ju. Kiban? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadika shalihin. Langsung rahop? Jangan. Tambah lom. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Soe nyang baca inna anzalna lheueh udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat. Soe nyang baca inna anzalna lheueh udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang meuudhu saat nyoe. Teungku, meuseudara kuplueng kubaca jeuet. Jeuet gudeh, mana peugah man? Ha? Buka kem nyoe. Oh, geusoe. Nyoe idong bak padé, maté padé. Idong bak teungku. Maté teungku. Kan dak midong mantong jeuet nyoe bak ikab man. Nyoe ka peudeh nyoe, mencupik dah boh nyoe. Boh ka hokam ai. Tamong lam musala, salat. Allahu Akbar. Peutamong lam até tiga, kasa, ta'ara, ta'jil. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Baca iftitah lé. Iftitah bèk keubah. Allahu Akbar bèk keubah. Aliyah Fatihah beuleuheun baca. Saboh huruf tinggai bateue seumayang. Han sah teuh. Nyoe Fatihah meugeulheueh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungop. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyang payah gisa bak sot nyan. Abéh Fatihah, baca ayat. Ayat nyang teu'ét juga boleh. Kulhu boleh. Abéh ayat rukuk. Nyang le bateue bak beudôh rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Mabi-abi jaroe. Kamoe agam biasa. Ha, limong, 10, 15. Ladôm teumé cungke datangon likot lom. Alèh pakon na teungab jaroe. Sami'allahu liman hamidah. Beutidong. Kira-kira tanyoe agam jaroe meumak-mak kan mak pruet. Ulôn pruet gayong ma mangat lom man. Ai pruet ka keumong ka lagèe yong ma pruet. Ha, ureueng inong ngon teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyan watèe geusujud geuleueng. Allah. Idéh leueng keupeue leueng teuleukom deungon sujud kok khèk bèk salah. Bèk neuleueng teuleukom, sabab meusujud teuleukom. Hanjeuet keunong anggota tujoh, hanjeuet meulapék dhoe, hanjeuet meulapék ngon nyang ata tabeuet. Keucuali neumé teuleukom dua boh, saboh neuleueng, saboh neusok. Hai na bateue, pat lom bateue. Bateue seumayang dua boh bateue. Hana apai? Apai ma ayah. Siblah. Phôn tameututoe dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. Laboh. Meumek-mek jaroe, meumek-mek gaki, seumuprok. Buka puasa ngon boh. Imum baca Fatihah, hari nyan ka hana baca sapeue, peudeh-peudeh imum, hana buet tulak-tulak u rong lidah. Cungke u lé guna. Iteubiet u bak ujong lidah geupruh. Ipo u bak bunyong ngon. Disah ukeue-ukeue peue bak bunyong, icok, putéh bunyong jih. Na buet na seumayang. Mek-mek jaroe geumaro, geumaro, geumaro. Ha, ha. Meunyoe tak beuet ceumeuri ju meuseugatai kan, meuseugatai, meuseugatai tak neucutiet, neucutiet. Hana peue neucutiet. Sineuk jeuet, sineuk, sineuk. Ha, ha. Hana peue bak sineuk. Tajém nyoe hana beuet na. Lagèe awak nyoe lam seulawah ni. Keupeue meunan geumaro? Kok jai bateue seumayang? Nyan alèh nyan lé rukuk, iktidal, sujud. Teungku watèe tasujud, peue awai teuôt, peue awai jaroe bak musala. Barangkali sah. Awai teuôt sah, awai jaroe sah, nyang bèk awai ulèe. Nyang awai ulèe hana beudôh lé. Ha. Alèh nyan watèe tasujud beukeunong anggota tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua teuôt, kanam, ulèe saboh teuk, beukeunong mandum. Kamoe ureueng agam nyang model pakèk ija krông, pakèk ija krông nyang hana sôk lupanyang dalam. Geujak mak lejing-lejing kan neujok beulakoe keudeh. Dan sôk lé keudroe. Ha? Lakoe nyang panyang ija krông mantong, watèe sujud dalam meunasah, neutôb gaki bandua, tapak jih neutôb. Bèk reunggang, meunyoe reunggang teukeut na aneuk miong ilôk dalam. Nyoe teuk paih tasujud dah meunoe, ibadah ni ilôk dalam likot. Paih taduek tahiyat ka meukrông. Nyan nyang ka meukurong hana tu'oh bayang lé. Nyang nyoe teutap meubeuet-beuet lakée teubiet. Ha? Tapi bék neumat-mat lé bah minèt keudeh. That neugeue-geue bateue. Bah minèt keudeh. 3 minèt maté sabab wilayah mematikan di Temongan. Na cara keurot. Meunan mak. Makanya nyan ibadah. Jadi, lheueh neuseumayang seuleusai saleuem, ka abéh mandum istighfar lhée goe. Meukruh beudôh dari teumpat salat tanpa istighfar, meukruh beudôh. Asai lheueh saleuem seumayang hana istighfar lhée goe, meukruh beudôh. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lhée goe, minimal lhée goe. Meunyoe hana baca istighfar lheueh saleuem, nyan meukruh beudôh. Kalian teusambong, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Baru sambung zikir. Terserah sampai iteubiet mata uroe. Mendapat pahala haji dan umrah. Tamma, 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 sempurna, sempurna. Nyan pingin mendapat pahala haji dan umrah. Bukan lima. Ibadah mata bunoe lôn peugah kalon Ka'bah. Kedua kalon iman Zam-zam. Keulhée kalon wajah ureuëng chik. Keujeuet nyang na-na ureuëng chik woe jak kalon jak. Woe peudong Honda-Honda jingok u rumoh. Ho kajak ya, jak eu droe. Hana kapuwoe sapeue, hana jak eu tok, jak woe lom lé. Jak eu mak lagée ureuëng jak seutôt leumo gadoh. Duek ikeue mak, pandang-pandang wajah mak, pandang-pandang wajah ayah. Nya banyak pahala. Nyang keulhée kalon wajah alim ulama, nyan juga banyak pahala. An-nazru ila wajhi ulama ibadah. Kalon ateueh wajah ulama ibadah. Ha, alheuh nyan nyang keulimong kalon Al-Quran, nyan juga ibadah. Walaupun hana beuet, kalon-kalon mantong, lop lé. Lop lé, kalon lop lé, kalon lop lé. Banyak pahala. Walaupun hana beuet. Ha, keu lakoe, lop-lop mantong beuet dan hana tu'oh beuet, hana tu'oh cit lop-lop. Dapat pahala. Ha, daripada talop-lop nyang hana manfaat, maka kalon-kalon Quran banyak pahala. Nyan ibadah mata. Oke, kamat. Berarti yang pertama, ya latus'alunna yauma idzin anin na'im, ubena nikmat geusoal kembali uroe kiamat. Maka nikmat nyang payah usaha, na nikmat hana payah usaha, berhati-hatilah dalam pemakaiannya. Yang kedua, yang pertama mati lé. Kheun Imam Al-Ghazali, perkara yang paling dekat kematian. Perkara yang paling jauh masa lalu, perkara yang paling ringan tinggai sembahyang, perkara yang paling berat amanah, perkara yang paling tajam lidah. Nyan nyang meunan neukheun lé Imam Al-Ghazali. Alheuh nyang keudua, lheueh maté kuburan. Kuburan. Nyoe kuburan mak brat, dahsyat kuburan. Hana barangkasoe ureuëng nyang na sanggup untuk menghadapi kuburan, tidak ada. Sakét, kuburan sakét. Karena lam kubu nyoe kan na ancaman. Meunyoe peureulée beuseulamat daripada fitnah kubu, seulamat azab kubu, geuyue amalkan pertama surat Al-Muluk. Tiep malam. Tiep malam amalkan surah Al-Muluk, "Tabarakalladzi biyadihil mulku." Tiep malam bék piôh, tiep malam. Soe nyang tem amalkan surat Al-Muluk tiep malam, insya Allah geuseulamat bak fitnah kubu, seulamat bak azab kubu. Enteuk meuafai enteuk. Cok Quran baca boleh tiep malam. Nyang keudua, meunyoe ureuëng peureulée beuseulamat bak fitnah kubu dan azab kubu, sering baca doa abéh tasyahud, abéh Hamidum Majid. Karena Allahummaghfirli ma qaddamtu, bak ujong doa nyan na doa, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, wa min adzabin nari, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal." Baru, "Assalamualaikum warahmatullah." Baru saleuem. Tiep-tiep salat tatem baca nyan, pabila tanyoe meuninggai, seulamat bak fitnah kubu, seulamat bak azab kubu. Nyan mantong beu jibaca, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, wa min adzabin nari, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnati masihid dajjal." Baru, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Soe nyang sering baca nyan tiep-tiep salat, insya Allah seulamat fitnah kubu, seulamat azab kubu. Padum kana? Kana dua kan? Pertama surah Al-Muluk, kedua doa saat nyoe. Ketiga, nyang seulamat bak fitnah kubu dan azab kubu, "Man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu adzabal qabri." Soe nyang meuninggai uroe Jumat, adakala malam Jumat, geuangkat azab kubur lé Allah. Di malam nyoe, nyoe Jumat kan? Adakala meuninggai singoh. Nyang geukira Jumat berarti sigohlom tamong Sabtu. Jadi meuninggai di bawah Sabtu nyang Jumat. Walaupun tanom uroe Sabtu, kon bah tanom, bah teubiet nyawöng. Jadi nyang meuninggai uroe Jumat nyan lagak. Jadi meunyoe meunan peugah teungku, ka keuh tasijek Baygon ju tengok. Bèk. Bèk. Karena nyan paksa maté. Ha, nyan tiga. Alian dalam kubu. Dalam kubu na uleue, neupeugah lé Nabi 99 boh uleue lam kubu. Meunyoe ipeuleueh nafah keunoe lam donya nyoe, bina tumbuhan maté. Nyan ban keukuatan nafah uleue kuburan. Ulat lam kubu hana idom, hana mata, idom tajam that. Idom, tajam that idom. Jadi watèe geutanom ureueng, itamon ju, itamon ju droe, itamon ju droe, ipajoh ju jih. Ifoya-foya inan, hana ipeuleueh-peuleueh. Nyan ulat lam tanoh. Jadi hati-hati nyang glang lam tanoh nyan, hati-hati. Cacing tanah. Jadi nyang keumawé-keumawé nyang culok glang bak mata kawé nyan. Ha, teungoh ikheun nyoe puak lam cawiek bak lom bak mata kawé. Ha, peuleueh na. Brat teuh teungoh cacing tanah. Alian lam kubu lom, seupôt. Klam seupôt. Meunyoe peureulèe ureueng beutrang kubu, perbanyak sadaqah. Karena ureueng lam kubu na nyang lakèe woe. Ureueng nyang ka meutanom-tanom nyan na nyang lakèe woe, lakèe woe seumayang, lakèe woe jak beuet, lakèe woe jak seudeukah. Allah hana puwoe lé. Meunyoe geupuwoe pih hana jisöng beuet. Teupuwoe teuduek lam lasah, lam idong gapeuh. Inoe mikat, inoe mikat, inoe mikat teuduek. Nyan tanyoe teungku, bismillah, wallahu a'lam. Ya, woe yue hana jisöng beuet. Tapi hana puwoe lé. Na nyang lakèe woe, lakèe seudeukah. Nyang lakèe woe, nyang seudeukah lom, han geubri lé. Dan na nyang lakèe, seulakèe pun meunoe, "Ya Allah, neupuwoe kamoe donya siat, sekalipun meurumpok baca istighfar sigoe mantong, ya Allah, sigoe mantong neubi Allah." Han geubri lé. Nyang keujeuet nyoe mantong gohlom tamong kubu. Bèk tasia-siakan waktu nyang teungoh geubi. Keuseumpatan nyoe bèk neusia-siakan, maté hana tujan. Tubu ilallah taubatan nasuha. Hana tatujan teuh, bèk singoh teuka maté barô klik lakèe woe keupeue lom. Hana woe lé. Tinggai keunangan mandum nyoe, tinggai keunangan. Dak barangkaban tamita tinggai keunangan teuh. Nyang tawoe sajan tanyoe, makanya neupeugah lé Nabi, seulama udép tanyoe geubi ngon lhèe droe. Neupeugah lé Nabi, tanyoe seulama udép geubi ngon lé Allah lhèe droe. Nyang seutia that-that ngon tanyoe lhèe droe ngon. Nyang peurtama, nyang peungon tanyoe dari sakét sampai maté. Nyan seutia that nyan. Dari sakét ipeungon sampai maté. Soe teungku? Harta. Nyan dari sakét sampai maté ipeungon. Tanyoe le péng. Ya kan? Tamubat. Tamu meunyoe le péng, berarti u Banda Aceh. Le péng lom u Medan. Le péng lom u Peneng. Le péng lom sampai u Jerman. Troh Jerman meuninggai. Ikheun lé péng, lé harta, "Wahai sahib lôn, wahai po lôn, lôn cuma ék noe seubatas ék noe. Ék lôn peungon gata nyang barokon ka mita lôn dari beungoh sampai seupôt, ka tinggai seumbahyang, ka tinggai jak beuet, ka tinggai zikir, ka tinggai seulaweuet, ka lét-lét lôn, ka mita-mita lôn. Tapi lôn ék kuseutia kok kah ék maté. Seulamat tinggai, seulamat jalan." Hana lé harta, ka abéh. Berarti seutia harta ngon tanyoe ék na? Ék meuninggai. Makanya dia teungku neueu lé buet. Ah watée muda korbankan sehat mita péng. Ah watée tuha pabéh péng bloe sehat. Aci deungoe beugöt. Watée muda korban sehat mita péng. Ah watée tuha pabéh péng jak bloe sehat. Nyoe teungoh muda inoe keurija banting tuleueng keurija. Uroe malam, uroe malam, cot uroe hana piôh-piôh. Sehingga bungkôk badan. Péng kok jai. Bloe méuh, bloe tanoh, bloe keubon, bloe toko, bloe nyoe, bloe jih, that jai péng meurumpok deungon muda. Paih tuha. Kai cop lam ruthok. Tiet. Tanyong bak ngon pat na ka deungoe-deungoe ureuëng peuubat angén. Ipeugah ngon na keudéh u Geurugok. Ka jak u Geurugok. Ka peubloe tanoh blang saboh. Nyan blang, nyan blang bloe teungoh muda. Berarti peubloe blang nyan jak mubat. Ka puléh angén. Ka meuhue gaki. Pat na ka deungoe-deungoe ureuëng peuubat kolesterol. Ipeugah hana keudéh u Peneng. Ka peubloe toko. Ka abéh toko dua boh pintoe jak mubat u Peneng. Ka puléh kolesterol. Ai lah la ulée lom. Ha, peubloe blang. Jadi toko nyan pih bloe watée muda, blang bloe watée muda, méuh bloe watée muda. Ah watée tuha jak mubat peubloe dak nyang mandum. Mangka bubuet that. Ah muda korban sehat mita péng, ah tuha pabéh péng bloe sehat. Geujak dak talét that pih hana jih, mak. Sebenarnya makanan ka lheueh tuléh mandum, ka lheueh tuléh nan mandum. Babah eungkôt lam laôt ka na nan. Ka na nan eungkôt. Model ayah na nyang bloe eungkôt sikilo bak keudè, dan po rumoh sikrek nan baju. Neuwoe di keudè na baju bu, tanyong bak man miet. Na deungon eungkôt dah. Iseuôt lé peurumoh, meukeusiak anseb. Nyan yakin latih droe memang cah hana nan lôn. Eungkôt lam keureutah 15 neuk, meusineuk hana nan droe, maka jih hana tinggai. Na nyang bak eungkôt meutuléh bak iku nan tanyoe, bak ulée nan miong. Ngaji teuteupue rumoh pajoh iku pajoh tanyoe ulée keu miong, nan memang nan jih meutuléh nyan. Na nyang meutuléh nan bak pop mi keudéh u tapak tuan, peue buet nan u tapak tuan pop mi tanyoe. Cit ka meunan geuulah cara lé Allah Taala trok u tapak tuan nyang jak linto. Trok keudéh peudong moto pajoh pop mi, tapi bangon éroe ka ék pop mi han ék droe lé memang hana nan jih. Meunyoe lagée nyan taudeb na, han beuôk na brok akai nyoe. Nyoe keumong ATM gob, tanyoe pih susah teuh, gob bloe moto, tanyoe pih hana umpue, gob bloe méuh, tanyoe pih ka reuneng hana umpue. Aman santai ju udeb. Udah urusan mandum nyan. Watée lahé gobnyan pih tan geumé sapeue, watée lahé tanyoe pih tan tamé sapeue. Gobnyan watée lahé pih teulanjang, tanyoe pih teulanjang, hana sapeue. Bèk lé na ureuëng watée lahé geumé méuh meublah manyam bak jaroe na? Hana. Nyang na geumé nan dupeue taloe pusat. Nyan nyang na daba. Nyan pih hana treb, siat agak nyan ka geukoh. Tapi göt cit akai mak geutem koh. Nyang na geukoh sampoe nuhak geujeuet taloe ayôn nyan. Ka göt akai mak. Makanya meunan laju udeb, bèk beungèh-beungèh keu gob. Nyoe teungoh teuingat lam kubu kiban naseb teuntèe. Nah, nyan lam kubu dahsyat kubu nyan, ka meumaén nyan. Makanya soe nyang jak bak kubu, bi saleuem. Bi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Geudeungoe dan geujaweueb, tapi han jeuet tadeungoe. Ka geujaweueb, di gobnyan bak tanyoe han jeuet tadeungoe. Nyan kuburan. Alèh nyan di dalam kubu lom, uleue, kala, limpeuen, ulat, hana uroe hana malam inan preh sabe-sabe. Soe nyang jak bak kubu, mandum taturi. Hana seunang ureuëng lam kubu, melainkan trok ureuëng nyang geuturi. Na deungoe, mak? Hana nyang paleng seunang, hana nyang paleng seunang ureuëng lam kubu, melainkan trok ureuëng jak kunjong nyang geuturi gobnyan. Nyang brat geuturi lé mak soe? Aneuk kan? Aneuk itu pue pih han jak. Nyan uroe raya, Batèe iliek ka itupat, batèe jrat mat lom ho. Ameudeh pakahé jak bak kubu mak ilèe uroe raya. Malah meunyoe tajak bak kubu, uroe raya paih gèt lom. Teubiet woe di meuseujid, teubiet woe seumayang raya, langsong bak kubu mak. Nyan langkah nyang tagrak dari meulasah u kubu mak, hasanat keubaikan mandum. Peue lagak? Sabab tawoe uroe raya mantong dalam posisi tanyoe mantong dalam keuadaan beuseudeh, alian tawoe uroe raya tanpa solek-solek, meunyoe ka tajak uroe laén ka beda. Nyang broh sinoe sineuk, inoe sineuk, jak bak kubu. Teutikui chik keunong broh ngon batèe jrat mak. Teungku, meuseulông com batèe nisan jeuet meukruh com. Jak com batèe nisan nyan meukruh. Nah, tagusok tamat ngon jaroe, hana salah. Tacom, hana peue cit, cuma meukruh com. Nah, batèe nisan. Nah, dan tulisan bak batèe nisan bèk baca. Soe nyang baca tulisan bak batèe nisan deungon lisan tanyoe tabaca, nyan meunimbulkan beunak até nyan. Baca-baca ngon até mantong sepintas. Lagèe tanyoe jak bak WC, keuneuk tuléh nan stop sandal. Ka hana takheun stop sandal. Ka hana takheun kan? Meutapaleng mantong mengerti. Ka jeuet lagèe nyan mantong. Ta-eu mantong mengerti. Ta-eu mantong bak batèe nisan mengerti bahwa nyoe kubu nèk pulan. Bèk baca ngon lidah. Almarhumah. Nèk, bèk meunan. Sekedar paham mantong ka jeuet. Nyan kuburan. Alian bak kubu mak, taglong peuleupah kurma. Nabi geuglong peuleupah kurma. Nabi, punyueng Nabi deuh deungoe ureueng geupoh lam kubu. Beda ngon punyueng tanyoe. Punyueng tanyoe han deuh. Meunyoe deuh ureueng geupoh lam kubu, hana ureueng bak keudè kupi. Hana ureueng. Pam, sakét malaikat. Pam, di tan suboh sampai luho. Sakét. Gurubam, di tan luho sampai asa. Gurupam, gurupum lam kubu. Nah, hana piôh-piôh. Sakét, malaikat sakét. Hana pat bantu. Hana ureueng. Nangkinan, nyoe deuh tadeungoe, pane na ureueng bak keudè kupi? Hana ureueng. Tapi Nabi deuh deungoe. Geulewati Nabi dua kubu, teudong Nabi. Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Ya sahabat lôn, nyoe soe po kubu?" "Ya Rasulullah, nyoe kubu Fulan bin Fulin." "Nyoe soe po kubu?" "Nyoe kubu Fulan bin Fulin." Neucok peuleupah kurma Nabi, neupriek, neuglong bak saboh kubu. Geudoakan lé Nabi. Geucok sikrek teuk, geuglong saboh kubu teuk. Geukheun lé Nabi, "Nyoe ureueng lam kubu nyoe brat that siksa. Dan lam kubu nyoe pun brat that siksa." Nabi paham, tahu Nabi, karena punyueng Nabi geudeungoe ureueng geupoh. Geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon ureueng lam kubu nyoe brat that keunong siksa?" Geujaweueb lé Nabi, "Karena masa lam donya brat that fitnah, adu domba, caci maki, buka aib gob." "Ya Rasulullah, nyoe kubu saboh teuk?" "Nyoe masa lam donya hana gleh buang air kecil." Berarti nyang brat siksa kubu dua. Pertama, ureueng fitnah gob, caci maki, adu domba. Nyang keudua, ureueng nyang hana gleh buang air kecil. Nyoe nyang brat siksa kubu. Nabi geuglong peuleupah kurma, geudoakan lé Nabi. Maka dari sinan timbullah hukum bahwa beuet bak kubu dan meuninggai. Na inoe kan? Nah. Jadi pakon na beuet bak kubu? Bèk ilèe tapeugah ngon peue laén, Nabi geuglong peuleupah kurma. Dum peuleupah kurma manfaat keu ureueng nyang na di dalam kubu, apalagi ureueng meuiman taipeuduek ateueh kubu taibaca Quran. Ka leubeh lom kan? Dum peuleupah kurma geuglong manfaat ureueng lam kubu, apalagi ureueng meuiman duek ateueh kubu geubaca doa. Meunyoe dasar sumber hukum jih na dari aneuk Saidina Umar, Ibnu Umar. Geuwasiat, "Apabila lôn meuninggai, baca bak ulèe lôn surat Al-Fatihah dan bak gaki lôn pangkal surat Al-Baqarah." Jadi makanya na beuet bak kubu, jeuet baca Quran. Cuma nyang beuet-beuet bak kubu bèk lakèe engkoh beuet, hana pahala. Engkoh jaga kubu lakèe. Engkoh jaga kubu. Maksud geutanyong lé peurumoh, "Teungku, padum engkoh jaga kubu simalam?" "2 juta." "Mahai that goh?" "Jaga keudroe." Hana aman mak tabeuet malam, hana nyaman. Malam Poh 10, poh 11, poh 12 mantong paih. Poh 2 watèe hana nyaman lé. Pagoh hana nyaman lé mungkin keadaan kuburan teuh. Bèe hana teupeu-teupeu pih bèe teuh. Ha, jadi makanya ureueng beuet bak kubu boleh. Teuma teungku pagoh 7 uroe ka geuteubiet. Nyang peurtama 7 uroe karena uroe 1 sampai uroe 7 brat that haru-hara kubu. Karena geusoal lé Mungkar Nakir ureueng lam kubu 7 uroe mukmin. Meunyoe kafé 40 geusoal lam kubu. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Nyoe mukmin 7 uroe, meunyoe kafé 40. Maka jih dalam masa 7 uroe nyan brat nyan. Brat that-that. Brat that-that teungoh peureulèe bantuan. Maka geubeudôh lah sidroe ureueng geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, ummi matat, mak lôn meuninggai. Andai lôn seudeukah, ék trok pahala keu mak lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Fatasaddaq, seudeukahlah, seudeukahlah." "Ya Rasulullah, putra lôn seudeukah nyang leubeh afdal keu mak lôn." Le riwayat na nyang peugah saqiyul ma, air minuman. Makanya, dari sinan keuh ureueng lam kubu cara bantu dua. Meunyoe bantu ureueng lam kubu dua macam. Pertama doa, kedua sedekah. Pertama doa, kedua sedekah. Maka jih malam meuninggai na geujak samadiah. Malam phôn, malam keudua, malam keulhèe meunurot gampông. Seubeutôi jih dak hana teupiôh-piôh samadiah, jeuet man lé ék lhèe malam, ék nan ék geujak. Ladôm po rumoh, gundang malam keupeuet, gundang malam keulimong, gundang malam keunam, gundang malam keutujôh. Keucuali meuninggai ureueng-ureueng nyang teuleubeh, nyang meuninggai Abu Lôn Nibong. Sampai nuhak mantong ureueng beuet kubu. Meuninggai Abu Tumin, sampai nuhak mantong ureueng beuet kubu. Meuninggai abu-abu nyang laén, sampai nuhak mantong na ureueng beuet kubu. Meuninggai tanyoe, uroe phôn hana ureueng beuet. Inan laju beda ulama ngon kon ulama. Kan, beda ureueng jroh ngon hana jroh, inan ka deuh beda. Ulama ka meuninggai mantong ék geupeutuho ureueng. Ulama. Gobnyan ka meuninggai, tapi mantong ék geupeutuho ureueng. Maknanya, gobnyan ka meuninggai mantong jak bak kubu nyan. Tem meuninggai tanyoe, bak bangai peugah. Rak na tawoe, rak na. Ngon bunoe bak meuninggai, meudah uroe. Marana tajak rak dih, tawoe, tajak woe, na yo. Watèe udép paih tari tanyoe ureueng. Watèe udép paih ganteng tanyoe ureueng. Watèe udép that kaya tanyoe ureueng. Watèe udép mewah that tanyoe ureueng. Watèe maté, iplueng ureueng. Jadi dong yoi. Makanya baca Quran, boleh sedekah. Maka jih na samadiyah, na sedekah. Ayah-ayah samadiyah nyan pakai-pakai wireless lah saboh. Sayang, ladôm Teungku Imum yue pimpin samadiyah. Sabab Teungku Imum hana treun-treun nyan. Nyang na ék-ék treun geuchik. Imum sigoe treun lam kubu. Hana treun-treun lé kan? Dari phôn jeuet keu imum meuninggai sigoe rôb piôh. Tapi memang geuchik na ék treun. Ladôm-ladôm desa Teungku Imum teuh agak-agak leumoh. Ha, maka jijok wireless saboh. Ladôm-ladôm desa Teungku Imum gagah. Ha, tapi hana masalah. Yang namun pakai samadiyah. Man qara'a min qul huwallahu ahad li maitin alifin ataqahullahu minan nar. Soe nyang baca surah Ikhlas keu manyét 1000 goe, geupeuleupah manyét bak apui nuraka. Ha, maka samadiyah, baca doa. Ureueng lam kubu mak. Jadi nyang bantu ureueng lam kubu sedekah dan doa. Maka jih na khauri nujoh, na khauri limong, na khauri lhèe, na khauri peuet, na khauri 10, na khauri 15, na khauri 40, na khauri reutôh. Ya kan? Na khauri thôn lom teuma. Teuseurah, teuseurah boleh. Karena sedekah keu ureueng nyang ka hana lé, karena dasar bunoe lôn tanyong. Geutanyong lé ureueng bak Nabi, "Ya Rasulullah, ummi matat, mak lôn meuninggai, meunyoe lôn sedekah, ék trok?" Trok peugah. Maka sedekah. Teungku, maksud takurban keu mak nyang ka hana lé, ék jeuet. Nyan pun beda-beda pendapat. Inan mangat fikih, fikih le pendapat. Nyang hana khilaf pendapat tauhid, tauhid hana khilaf. Tapi nyoe fikih na, hana rak noe, hana rak deh, hana rak garéng, hana rak biléh. Mangat, Nyang keureubeuen keu mak nyang ka hana lé, nyang keureubeuen keu ayah nyang ka hana lé, kana geukalon dari Nabi seumeulih keureubeuen. Allahumma taqabbal, ya Allah, terimalah kurban daripada Muhammad dan keluarganya Muhammad. Watée Nabi geusie keu keluarga, na keluarga Nabi nyang ka hana lé, na keluarga Nabi nyang mantong udeb. Berarti Nabi na geusie keureubeuen keu ureuëng nyang ka hana lé. Maka dari sinan keuh ulama berpendapat boleh keureubeuen keu ureuëng nyang ka hana lé. Saboh pendapat teuk hanjeuet keureubeuen meunyoe hana wasiat. Mau pilih yang mana? Nyoe gadoh teugadoh dawa-dawa sampai hana keureubeuen. Sie aju asa kareubah nyang payah dah idong indeueng. Nah, mana keureubeuen, keureubeuen. Ji beda leumo keureubeuen ngon leumo tabloe beda. Tabloe leumo untuk beulara ngon tabloe leumo keureubeuen beda. Tatreun dari rumoh, tajak bloe leumo untuk keureubeuen. Nyan langkah dari tagrak dari rumoh, saboh langkah tagrak 10 keubaikan, geubi 10 keubaikan, geupinah 10 keuburukan. Saboh langkah. Walaupun tajak bloe leumo ngon émek tajak. Teutap geuhitong keubaikan. Saboh langkah. Alian trok keudeh bak gang leumo, tapeugah haba ngon po leumo. Ya, kiban Teungku, lôn mita leumo. Göt. Nyoe leumo nyoe, padum nyoe. Nyang peugah haba ngon po leumo. Nyan geupeunan tasbih. Tapi bèk na tasbih trok keudeh, bèk subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Hai dupo bi po leumo. Peugah haba ngon po leumo nyan tasbih. Ah, padum yum leumo nyoe? Ah, nyoe 32. 15 sép. 32, 15 lagèe. Itanyong lé po leumo, keupeue ni leumo, keu keureubeuen. Allahu Akbar. Peue jeuet meuitong that man cara neubloe. Hai pakon, hai 32 yum 15 juta lagèe. Neupike droe peue aneuk leumo nyoe? Makanya lakèe kureueng nyang sewajar. Ha, lagèe droen bloe kaligrafi bak jalan. Ah, berapa satu? 250, Bu. Nyang meutuléh na ayat kursi, Allah, Muhammad meutuléh. 20 nggak bisa. 20 lagi. Nyan ayat Quran. Tapi watèe na bloe bros dikit deh, berapa ini? 250. 220 nggak bisa. 30 lagi. Kaligrafi, 20 lagi. Waktu 30 ka péng. Inan beda, ya beda kai. Makanya, bak keureubeuen nyan, dari peugah haba jeuet keu tasbih. Puwoe leumo keureubeuen u gampông, watèe taseumbeulih, reubah leumo keureubeuen, oh bena tumbuhan kiri kanan jilakèe amphon keu po keureubeuen. Ipo darah bak takue binatang, cepat ipo darah keunong parang, leubeh cepat geupeuamphon desya po keureubeuen. Cepat ipo bangon bram ipo. Makanya ureueng sie keureubeuen, peu keureubeuen, peu kon keureubeuen, sikin beutajam. Bèk ithèe binatang. Dan nyang keudua, bèk asah parang ikeue leumo. Nyan adab. Bèk leumo ka teuéh na, cring, cring, cring. Keue leumo bèk piôh-piôh, bèk piôh-piôh. Hanjeuet nyan hana adab. Nyang keudua, sikin beutajam, parang beutajam. Karena meunyoe tajam parang, hana ithèe, tajam sikin hana ithèe. Bèk tumpôi tarok-rok. Hanjeuet meunan, meuilanya leumo, meuilanya binatang. Ladôm watèe geusie, geupeulheueh laju, ka ibeudôh. Ibeudôh leumo ka imeurot lom. Beurah teuk, kalau beurah meunoe aku bisie bak kayèe nyan meuhantu kle keuh. Hana eucok leumo ka ibeudôh. Ibeudôh leumo hana putôh sikrek urat teuk. Jadi, nyang putôh kan dua krek urat, urat nafah ngon urat makan beuputôh. Nyoe putôh urat makan, hana putôh urat nafah. Maka ibeudôh. Ha, maka jih beuputôh dua krek. Ha, teuputôh baru peulheueh. Man geuniet Teungku, jok bak ureueng teumeusie geuniet. Geuniet nyan lintasan até mantong. Bèk teutajok nan kadang inan tujoh droe geupeuduek kacamata teubah idong. Ha, nyan parang ka bunoe ka bak daku leumo. Aku meunoe. Ikheun leumo na jadi hasil pun hana. Bèk treb, bèk treb. Nah, mana? Dari kubu mak. Makanya tabantu ureueng dalam kubu dengan dua cara. Pertama dengan sedekah, kedua dengan doa. Doa, dua boh. Alian bangkit daripada kubu menuju padang mahsyar. Geutiup sangkakala, sinan phon bangkit manusia satu persatu dari bumi, akan teusot dari tanoh sidroe, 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 lagée kulat diyup jumpung, hal keadaan teulanjang. Geuyup sangkakala bertahap-tahap. Bertahap-tahap geuyup. Watée geuyup nyan dibeudôh ureuëng lam tanoh sidroe-droe. Sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe teusot, teulanjang. Watée meujak teulanjang nyan geukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, meunyoe singoh watée bangkit ureuëng teulanjang peue na geukalon-kalon?" Kheun Nabi, "Tidak, ya Aisyah, tidak. Karena ureuëng teungoh menghadapi haru-hara kiamat." Teungoh hadapi haru-hara kiamat, teulanjang geuh. Keucuali ureuëng nyang na geubi bajée. Soe nyang seudeukah bajée di donya, maka watée bangkit meurumpok bajée. Soe nyang na seudeukah makanan di donya, watée bangkit meurumpok makanan. Soe nyang na seudeukah péng di donya, watée bangkit meurumpok naungan. Meurumpok naungan uroe kiamat, seudeukah péng. Nyang seudeukah bajée, meurumpok bajée. Nyang seudeukah makanan, meurumpok makanan. Nyang seudeukah minuman, meurumpok minuman. Nyang seudeukah péng, meurumpok naungan, meurumpok tampông, atap. Nyan pih meunurot péng. Nyoe 1 ribée geuthée-geuthée. 50, 100 nyang bék meugeuthée-geuthée singoh. Nah, watée na ureuëng seudeukah jok, jok bék kriet-kriet. Ha, jok. Kadang-kadang watée taluek-luek pih treb meunoe. Keu lôn seudeukah neujok, jok 10, kubalek 9. Ha. Kadang ureuëng seudeukah sigoe geuduek hana leubeh lé, si ôm parang saja jok. Ha, meunan cit tanyoe ureuëng agam uroe Jumat, mé péng tajak Jumat, mé péng. Mé buliek-buliek jikeunoe asai ka 6 2 ribée. Bék watée lewat céléng pét. Ha, kira-kira céléng karab trok ka pét. Ha, geubleuet paih ikeue pét lom. Bék meunan, bék meulum-lum ngon céléng. Mé ju péng, 2 ribée. Ha, uroe Jumat mé péng 2 ribée, tiek lam céléng niet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan kayah lôn." Ha, 2 ribée, 1 ribée teupo dua. Ha, arwah mak, arwah ayah, weueh, blang takubah 1 ribée seudeukah. Jeuet cit pada that. Ya, peue lom uroe Jumat. Seudeukah uroe Jumat beda pahala deungon uroe nyang laén. Karena Sayyidul Ayyam. Dan kamoe agam-agam nyang uroe Jumat lagée singoh, bék ilée meuranjak tapak lé saleuem. Lé saleuem, istighfar, baca Fatihah tujoh goe. Qul Falaq tujoh goe. Qul An-Nas tujoh goe. Surah Ikhlas tujoh goe. Tujoh-tujoh goe sapeue. Alheuh seuleusai nyan, baru seulaweuet 80 goe, baru ya Allah. Nyan ibadat uroe Jumat bagi kamoe agam nyang jak-jak Jumat. Nyoe kon, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Bruh, cok ngon uci mubruh di luwa. Rab hak teumé geu ngon uci Honda. Peudiek Honda, disu Honda, pi Honda. Oh my Allah. Brung, tu alam sejik tu. Am deh kawai tawoe, keumbé mé lé nyan gob. Kada teupeue cit Honda tanyoe raya tu, bukan Honda tulak lé geude. Minimal menghormati ureueng dalam masjid. Nyan kana lagée Yahudi buleuen puasa. Iteubiet keudè ngon aneuk. Yahudi, teubiet keudè ngon aneuk. Jadi trok keudè aneuk ilakée ruti. Ruti peue kheun na ruti goh. Ruti goh kan. Nyoe kamoe Aceh Timur ruti pop kamoe kheun. Abak geu boh pop. Ruti goh. Jadi watée ilakée ruti goh lé aneuk, ibi. Dikheun lé Yahudi, "Bék. Bék pajoh, bék pajoh, bék pajoh, ikeue ureueng puasa. Ureueng mukmin teungoh puasa, ureueng mukmin teungoh puasa, bék pajoh." Aneuk pajoh. Itampa dak aneuk. Itampa aneuk, ipoh aneuk, yak teumajoh ikeue ureueng mukmin puasa. Padahai jih Yahudi. Icutiet aneuk, jibluh aneuk, yak pajoh ruti keu ureueng mukmin puasa. Rupanya Yahudi nyang cutiet aneuk nyan, treb, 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 na sakét. Paih dalam masa sakét, irumpok baca kalimah syahadah. Irumpok baca kalimah syahadah. Nyan keulebihan menghormati ureueng mukmin puasa. Rana cara dihormati. Hai bi seumajoh bak aneuk. Ruti ibloe, tapi hai bi pajoh, yue puwoe rumoh, bék pajoh-pajoh keudè, ureueng teungoh puasa. Hormati ureueng puasa. Tapi jih Yahudi, karena dihormati ureueng puasa, watée keuneuk maté, meurumpok baca kalimah syahadah. Mai tanyoe sama-sama mukmin teuh. Uroe Jumat tateubiet awai, disu Honda geusu brek. Brong, ureueng lam meuseujid teungoh meudoa. Ureueng lam meuseujid teungoh meuratéb. Jangankan tameudoa droe, gob tapeukaru lom. Insya Allah nyoe ayah-ayah cit ureueng teubiet mandum. Teuma ureueng gadôh lam meuseujid tagai. Hah? Anta ingat dah, peujeuet mat lé ureueng Jumat, hai dia meukumat, siat peujeuet lé. Pat ilat ata nyan. Oh, meununggu, asai ka ngon cikaroh yu neukira yu. Hana peue kira ngon bubuk sot. Aleuh jak teulat wawai lom. Mending keu meutreb, taduek meuseujid siat, ta-itikaf-itikaf nanggroe teuh. Baca Fatihah dan juga bèk Fatihah tok, bèk Fatihah, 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 bèk. Dari bismillah sampai waladdallin itu juga. Nyan uroe Jumat. Aleuh nyan, dari kebangkitan nyan mak, baru menuju kepada hisab. Hisab. Maka jih Nabi na geupeurunoe doa, meunyo bèk yo bak hisab. Allahumma hisabni hisaban yasira. Allahumma hisabni hisaban yasira. Ya Allah, neuhisab lôn, bèk hisab nyang menegangkan. Nyan baca doa lheueh azan, lheueh salat. Allahumma hisabni hisaban yasira. Ya Allah, neuhisab lôn, bèk hisab nyang menegangkan. Ya, aleuh nyan dari hisab menuju mizan, aleuh nyan ék sirat nyang le rhot ateueh tutoe siratal mustaqim ureueng inong, kheun lé Nabi. Nyang paleng le rhot ureueng inong, tapi rhot nyoe na seubab. Lima seubab. Meunyoe na watèe lôn atô na roh droeneuh mak, neuwoe neuubah. Nyang peurtama, seubab rhot ureueng inong ateueh tutoe siratal mustaqim karena pakaian. Nyan rhot. Karena pakaian mungkin ketat, mungkin nampak lekuk-lekuk badan, mungkin nampak lekuk-lekuk tuboh. Nyoe watèe ateueh tutoe singoh rhot tu. Droeneuh ureueng inong pih kadang aneh-aneh, watèe yakin ateueh ulèe brat geuh yakin. Bak khauri jilbab lhèe ôn. Siôn jilbab sakratul maut. Jilbab cok takue. Kamoe cok-cok bak takue trok bak khauri ka hana geupeujoh bu. Nyang siôn tiek teuh ulèe, nyang siôn tiek teuh bahu. Ha, jak deungon silop cinggel, silop cinggi, kleng, kleng, kleng ikôt ureueng agam. Keujeuet kamoe ureueng agam bak khauri na nyang hana peujoh bu ka troe ngon nyan. Takalon buet-buet nyang geumbot. Bulèe keuneng ka abéh neukreh, bulèe mata ka abéh neukreh. Allah. Aléh soe yue baru na tanya. Dan éh malam, ateueh muka, boh tomat, boh timon, boh mangkuang. Keujeuet tanyoe linto, di dua malam, tamong sirab, tamong jampi, lôn lincah keudroe lam kama. Kon meunan akai. Hah? Ci ubah keudeh, bajèe ubah keudeh, bèk lé nyang keutat-keutat. Adék-adék nyang gadih-gadih, ubah keudeh. Cok bajèe-bajèe nyan peuduek bak-bak pintoe nyak geubloe-bloe sampôh-sampôh aki ayah woe blang. Peue tasôk-sôk lom bajèe keutat. Umu donya ka lagèe nyoe karab kiamat. Na neueu teuh tsunami kan? Kiban dum bak teuh tsunami. Ka jeuet meunyoe ngon Allah Taala, meunyoe keuneuk peusuet hana treb, siat gadôh teuh. Ka jeuet seumantong nyawöng di kantong badan, ubah uju keudeh. Pingat beurangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat dan ingat, ingat keudroe teuh. Hana malèe mak neusôk bajèe longgar, hana malèe. Meulôn sendiri kuék pesawat ngon jubah, hana bah sapeue pih. Hai lôn jak ceuramah keudeh u luwa. Ngon bajèe jubah, hana yue treun pramugari. Madé jih teungoh ujeue panyang bajèe lôn bajèe jih. Mah na ku meukeue, ku keureuling. Buet, eh? Cit ka meunan teuma. Nah, meunan. Jadi nyang paleng peugah ubah pakaian. Sôk bajèe longgar-longgar, sôk bajèe-bajèe gamis, mudah-mudahan nyan teupeulihara udép, watèe kiamat hareuet teututoe. Nyang keudua, seubab ureueng inong rhot teututoe karena perhiasan. Nyan rhot teututoe nyan perhiasan. Ulèe mata, macam-macam tu bak ulèe. Nah, nyang keutiga, rhot ureueng inong teututoe karena lisan, mupat, fitnah, adu domba, caci maki. Nyang keupeuet, rhot ureueng inong teututoe karena kehormatan. Karena kehormatan, hana jaga lé kehormatan droe. Jadi, ureueng inong nyoe sebenar jih ureueng nyang sangat luar biasa ureueng inong. Tapi karena ka sering di luar, maka ka biasa-biasa mantong. Neueu inoe droen ka daruri inong hana lé rasa malée neulik. Kadang haba nyang neupeuteubiet malée bak neudeungoe, tapi droen hana rasa malée neulik. Sidum nan keuhormatan hana lé neujaga. Kiban keuh naseb watée neuék ateueh siratal mustaqim deungoe. Kana lisan, kana keuhormatan, dikeue ureuëng agam neulenggok-lenggang, nyan pun akan rhot ateueh tutoe singoh. Nyang keulima, karena durhaka suami. Nyan, tahu cit. Keu nyang na suami, woe lakée meu'ah. Lôn yakin mak na lakée meu'ah bak suami sithon sigoe. Uroe raya, nyan pih ka lakée meu'ah, jok jaroe sigong jamé. Cok yu. Cok, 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 tan dah. Nang keumudian. Aci meunyoe meurumpok ngon ngan, piôh. Piôh. Nyoe ngon lakoe. Tanyoe nyang mita péng, tajok nyoe, tajok jéh, tabloe nyoe, tabloe jéh keunoe rumoh, tapeugét rumoh nyang mangat di éh, tapeugét mon nyang mangat manoe, tabloe sasan liô nyang bék hék crông ié. Hawa teuteugah taneuk lakée meu'ah hana. Muka lam rumoh manok yo. Bék lé peugah ureuëng. Nyan watée meurumpok lam rumoh paké. Nyan watée lakoe kadang ka jak u laôt lhée uroe hana woe-woe kadang bak gob. Na meurumpok-rumpok ayah namiet lôn. Dikheun lé ngon hom hana sa. Pak geuh hana deuh-deuh, ka bunoe beungoh ka na geuwoe-woe. Ka kli. Watée meurumpok i rumoh hana eu. Ka meunan. Peugét, peugét, peugét gét bola. Watée jiôh jiwoe, watée ka toe sipak-sipak. Bola ka meunan kan? Ah, watée jiôh keu bangon. Keutik keunoe sigoe, keutik keunoe sigoe. Watée ka tiep pang sipak ulée. Nyang keuh peugét tanyoe lakoe peugét peurumoh bék lagée bola, iron peurumoh neupeugét kamoe bék lagée bola. Bék jiôh niwoe watée ka toe neupeureumeun hana. Bék meunan. Nah, malah geupeugah lom watée woe lakoe cit geuyue seunyum nyak pahala. Lakoe woe blang, lakoe woe glé, lakoe woe keudeh, heh, seunyum. Teungku hana igoe lidah deuh jeuet cit. Hana puas, ka pokok jih seunyum lé pat ya idong-idong itu. Sampai neupeugah lom geuyue com dhoe lakoe. Soe nyang com dahi lakoe, geubi pahala com batée aswad. Ha, neueu lakoe ka iwoe blang prah neucom. Kalau ipak aswad droe ka iwoe pat. Ha? Bak Ka'bah pih gohlom meurumpok com, com tangan air rumoh yue lé. Pih lakoe ka geuteupeue droe ku itam ka aswad lom. Sabab mana aswad itam. Nah, com dhoe lakoe. Geuyue duek ngon lakoe cit geuyue ramah-ramah jaroe, nyak luroh desya geuyue reugam. Koh ukée lakoe. Koh ngon klip, hana klip ngon parang. Ladôm koh ukée ngon igoe, nah, kap sineuk. Nyang koh ukée ngon igoe meukruh, peue keuh pusaka papa. Bék koh-koh ukée ngon igoe. Ngon klip, singoh sunat koh ukée. Koh ukée lhée uroe, Senin, Khamis, Jumat. Koh ukée nyoe phon. Telunjuk kanan, teungoh kanan, manis kanan, keulingking kanan. Telepon, telunjuk kanan, teungoh kanan, manis kanan, keulingking kanan. Keulingking kiri, manis kiri, teungoh kiri, telunjuk kiri, jempol kiri, jempol kanan. Berarti nyoe phon, nyoe akhé. Nyoe phon, nyoe akhé. Beuputa jarak koh. Ilôn teungku teuh nyang panyang nyan ilée kuseupot. Iban cara koh. Ah, keu Nabi galak. Tapi ana contoh, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh akhlak Nabi. Nyoe pakai bajée peukak rakyuk phon. Watée buka ateueh phon. Watée buka rab, yuk, watée buka rab, tu, meunan. Ah, nyoe pakai bajée rab uneun phon. Watée lepas rab wie phon. Ah, meunan cara pakai bajée. Ka jai laju buat tanyoe. Kamoe delok dalam. Buka mak. Alheuh nyan, lheueh selesai pada sirat, baru menuju syurga dan neraka. Nyan nyang terakhir. Mandum ureuëng meuhajat jiôh ngon neuraka, mandum ureuëng meuhajat peureulée beutôi ngon syurga. Tapi cara meunyak dekat dengan syurga kiban, maka patéh peurintah Allah, patéh peurintah Nabi. Neukheun lé Nabi, meunyoe peureulée beuterhubung dengan Nabi, kan meuhat maulud mantong. Meunyoe peureulée terhubung ngon Nabi beuna peuet. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik. Beujeuet gata ureuëng seumeubeuet, atawa ureuëng jak beuet, atawa ureuëng deungoe beuet. Bék jeuet ureuëng keupeuet. Ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem. Fatahlik, ceulaka kah, ceulaka kah. Bék ka seutôt lôn dah, hana kheun meunan Nabi. Meunyoe peureulée terhubung dengan Nabi ayah, meunyoe peureulée terhubung dengan Nabi mak, beuna bak tanyoe kun aliman. Beujeuet geutanyoe ureuëng seumeubeuet, hanjeuet lôn ureuëng seumeubeuet. Au muta'alliman, beujeuet kah ureuëng jak beuet, ka jak dari rumoh, ka mé Quran, ka mé hadis, ka mé kitab, ka simak. Nyan pih hanjeuet lôn teungku. Au mustami'an, ka jak mantong dari rumoh ka duek, sami'na wa ata'na, ka duek ka deungoe ka taat. Nyan pih hanjeuet lôn teungku. Wala takun rabi'an fatahlik, bék jeuet kah ureuëng keupeuet. Ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem, ceulaka kah. Nabi seubut ceulaka, ho taneuk jak teungoh uroe kiamat. Sedangkan Nabi nyang na cari umat, Nabi Muhammad nyang seutôt-seutôt umat. Nabi laén peuleueh droe. Nyang keujeuet ma ayah nyang bék neukeubah beuet, takot putôh hubungan ngon Nabi. Meunyoe hanjeuet neuseumeubeuet, neujak neumé kitab, hana neutuoh simak, neudeungoe mantong. Nyang keu nyan teungku taseumeubeuet takot salah barék. Meutuléh daripada membaca darah padé. Hampah teungku. Neusimak mantong gob baca. Simak gob baca. Hampah teungku, hana geuh lé teungku. Tang wée uyuek watée meujuek. Bék-bék neumé kitab, neujak mantong neuduek. Duek bak sagoe meulasah, neuthèe-thèe, "Sallallahu ala Muhammad." Cukéh ngon kabéh nyoe. Ka jak dakwah ka jeuet. Berarti minimal ka na sami'na wa ata'na, deungoe taat. Peue jeuet ma ureuëng kubu jak beuet nan teujeuet. Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Setiap tumét langkah nyang tagrak bak buet keubaikan, mandum Allah geubalah keubaikan. Soe nyang beudôh dari rumoh dijak deungoe beuet, geubri pahala lé Allah lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh dijak deungoe beuet, geubri pahala lé Allah lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Soe nyang beudôh dari rumoh dijak deungoe beuet, geubri pahala lagée taintat janazah 1000 droe u kuburan. Nyan pahala jak beuet. Seumayang sunat 1000 rakaat, jak kunjong 1000 droe ureuëng sakét, taintat manyét 1000 droe kuburan. Nyan pahala jak beuet. Ka wajéb jeuet, wajéb jak duek mantong inan. Duek deungoe, walaupun teungeut. Duek aju deungoe simak peue nyang peugah teungku. Nyan, tapi meunyoe ka tabeuet, insya Allah cit ka paham. Cuman kon wajéb jeuet, wajéb jak. Maka jih mak watée na peunguman beuet neujak, bék neubri, ayah pih meunan. Aneuëk muda neubeuet seumalam. Neubeuet dua malam leubeh göt. Neuajak gurée-gurée nyang cocok ngon droeneuh. Kadang meunyoe teungku imum jak kalon geu-eu nyang teubaya gobnyan. Han cocok ngon aneuëk muda. Maghrib buka kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Malam nyoe tanyoe bak lagu. Hana geu-eu aneuëk muda. Faslun, bermula ini itu satu pasal. Bermula zakeuet. Geucunggok sigoe kata lé ureuëng. Makanya aneuëk muda kalon teungku nyang cocok ngon droe. Dia nyang cocok ngon droe. Ata inoe ladôm nyang muda-muda pih ka na iéleumé. Ya kalon nyang cocok ngon droe aneuëk muda. Nah, meunan. Teubeutôi jih meunyoe taneuk beuet mak ayah, neupeugét beuet di meunasah, umpama. Seuneuk beuet malam Jumat simalam. Seuneuk teubiet ureuëng gampông simalam, neupeudong honda beupunoh lasah. Neuikot pengajian. 'Et Maghrib mantong, lheueh seumayang Maghrib gisa keu beuet laju, azan Isya tôb, wallahu a'lam, meuzikir, baca doa, beudôh jak ôh. Teupoh gampông nyang hana seunang lagèe nyan. Nyoe meutamon honda bak keudè kupi kubu idéh dum honda meusak bak beuet dan. Meuseu taneuk kisah teuntang Nabi, taneuk kisah teuntang salat, bateue seumayang. Meunyoe mak na jak beuet leubeh mangat ban, "Oh ya Allah, malam baroesa padum meureumpok bak kitab fulan nyang teungku peugah nyan." Nyang bèk lé tapeugah keu muphom, malaikat geupeupayong tanyoe jak dari rumoh. Nyang muda-muda jok aju meugrib-meugrib woe ju bak meukat tôb keudè-keudè ju uroe hamèh pampom tôb keudè bagai-bagai keu deungon peugah that tôb beuet meunasah. Ang keumah ngon nyoe. Dipeungon droe, maté sigoe ayah dipeungon lé. Tak woe lé beuet. Troh keunoe bak kulah tui seumayang ju mandum seumayang meugrib. Peugah bak gurèe seumeubeuet teungku neujak bak awai kamoe gurée gampông seumayang meugrib meunasah. Geujak teungku awai, lheueh seumayang meugrib geugisa keu teungku ju sabab lheueh meugrib hana panyang-panyang lé geuzikir dan doa sabab langsong beuet. Geugisa beuet teungku peudeb miet ju beuet ju ureueng gampông mandum, ureueng inong ureueng agam beuet mandum. Oh kadang eunteuk bèk tateumayang seucara pribadi teukeut teupèh teutuléh keureutah mantong jok bak teungku. Di teungku nyan kira-kira eunteuk bak keureutah nyang meutuléh kadang jeuet keu teupèh gob bèk geubaca, geubaca nyang nyoe-nyoe mantong. Jadi na cara keudroe mandum nyan. Azan Isya, beudôh sidroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lheueh soe azan, teubiet mandum. Ya udhu mandum tamong seumayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Habéh seumayang, seuleusai seumayang, saleuem. Lheueh saleuem teungoh seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Teungoh seulaweuet salam. Teungku, teungoh seulaweuet jeuet meudarasah teuma? Jeuet. Lheueh saleuem jeuet salam, sigohlom takeubi jeuet salam. Teungoh tadong-dong lam saf seumayang, rupanya jamé. Teungoh tadong-dong jamé ka geujok jaroe. Jok ju salam. Sigohlom saleuem jeuet. Lheueh saleuem, "Assalamualaikum Allah. Assalamualaikum." Paih jamé lom ka geujok salam jeuet. Lheueh saleuem jeuet, sigohlom takeubi jeuet. Nyang han jeuet lheueh takeubi. Allahu Akbar. Nyan nyang han jeuet. Ah, mana? Ma lheueh beuet, lheueh seumayang salam-salam. Lheueh nyan beudôh sidroe-droe teubiet cok honda, nyang muda-muda keudeh keudè kupi, nyang tuha-tuha ka geujak woe, ka habéh gasoh meulasah kunci meulasah woe. Seupôt gampông nyang hana lagak. Nyoe kon ureueng beuet peuet. Geuchik sidroe. Imum sidroe, tuha peuet sidroe. Nyang pih meuhana sibuk. Nyang sibuk singoh that nyang pih hana deuh keu rapat. Malam-malam rapat kan. Di rapat nyan pih peujeuet malam beuet tapi-tapi rapat. Maka jih teungku geuchik, teungku imum, tuha peuet. Nyoe kan nyang peureulèe beuet ilèe peurangkat desa. Sabab peurangkat desa saboh-saboh desa 30 droe leubeh. Meunyoe peurangkat desa beuet mandum sang meulasah kahi, kahi meulasah. Nyoe lakèe meu'ah peurangkat kadang teuk. Teungku memang lôn hana kuat beuet beda bah keunan. Kon. Nyang peureulèe peugah hana beuet mandum. Nah, kun aliman au muta'alliman au mustami'an wala takun rabi'an fatahlik. Beujeuet kah keu ureueng seumeubeuet, hanjeuet. Ureueng jak beuet, hanjeuet. Ureueng deungoe beuet, beujeuet minimal beujeuet deungoe mantong hanjeuet. Geusoal teuh uroe kiamat teuh hana tabeuet brat. Kheun Nabi, wajéb jak beuet inong dan agam wajéb. Kheun Allah, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Nah, makanya nyan nyang ngon. Jadi ngon nyang geubi lé Allah seulama udeb tiga. Pertama, nyang peungon tanyoe dari sakét sampai maté harta. Kedua, nyang peungon tanyoe dari maté sampai u kubu, keuluwarga. Icok dari meuninggai, ipuwoe rumoh, ipinah bajèe, ipinah mandum bak pakaian, diseumanoe, dipeugafan, diseumayang, ipeuduek teubaho, imé u jrat. Trok u jrat, ipeutanom tanyoe. Soe nyang mé-mé manyét u jrat, tanoh bak binéh kubu neugeunggam lhèe boh buliet. Ata nyang geukueh, ata geukueh lé ureuëng kueh, tapi nyan kubu. Neubulet-bulet bibée boh rom-rom, neubaca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr", babeh tujoh goe neubaca. Tujoh goe bak lhée neuk tanoh. Lôn kheun "Inna anzalna" nyan sabab barang ata ka ék ingat, ata ka jeuet. Tapi na cit bacaan-bacaan laén teuk biasa han göt ingat teuk. Kecuali teuk ureuëng-ureuëng nyang ka pernah geumeureumpok lam kitab, dia tapeugah geuteupeue ju. Meunyoe tanyoe kadang bék lé nyan, kadang teuk tapeugah "Inna anzalna" leubeh göt ingat na jeuet teuk. Jadi soe-soe nyang dong binéh kubu, cok ju lhée boh buliet tarak dong-dong nyan. Dang-dang geupupah-pupah manyét lé Teungku Imum, tanyoe tabaca ju tujoh goe. Abéh nyan tajok bak ureuëng lam kubu, Teungku peuduek siat bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mengtakhfifkan pertanyaan kubu. Teuma meunyoe roh tapeutamong ayat-ayat Quran, bék sampai keunong tanoh. Mungkin cara tapeutamong teuk peutamong lam kaca, lam kaca lu. Tapi membawa kaca pih hanjeuet mé benda u dalam. Ha, tapi meunan mantong ilée. Walaupun teuk na cit tuléh-tulésan nyang dituléh, cuma nyoe nyang leubeh mangat tabaca mantong. Baca mantong bak tanoh, cok tanoh peuduek lam. Lheueh nyan rhon ju tanoh. Abéh tarhon tanoh mandum, leupah kayue aneuk. Nyang keujeuet bak lé Nabi, ngon lhée droe, nyang woe balek dua, nyang jak sajan sidroe. Nyang woe balek dua, nyang jak sajan sidroe. Nyang woe balek harta dan keuluwarga nyang jiwoe. Nyang jak sajan sidroe, amal keubaikan. Amal salat, amal puasa, amal zikir, amal maulid, amal banyak, amal seulaweuet, nyan nyang jak sajan. Nyang laén ka jiwoe. Maka jih tujuan peugöt maulid, lheueh geutanom lam kubu mak tanyoe mandum, ka seuleusai tôb tanoh, baru geutamong malaikat Mungkar Nakir, "Ya janazah, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka." Jeuet tajaweueb teuhah rot ulée, deuh keuindahan syeuruga. Han jeuet tajaweueb teuhah rot gaki, deuh azeub neuraka. Abéh geutanyong mandum, geujak malaikat Mungkar Nakir geupeuleumah bak nyan. "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyét, nyoe soe? Padahai Nabi Muhammad geupeuleumah. Tapi han jeuet tajaweueb. Nabi geupeuleumah lam kubu han jeuet tajaweueb. Kareuna watée masa udeb tanyoe keu Nabi hana that galak. Keu Nabi hana that seunang. Beutôi lagée malam nyoe tateupeue peurayeuk uroe lahé Nabi meulasah. Han tajak. Tateubiet keudée keudroe. Padahai gampông tanyoe lom nyoe. Sidum nan hana hareuga Nabi bak tanyoe. Sidum nan hana yum Nabi bak tanyoe. Padahai Nabi Muhammad paleng mulia Nabi. Pernah sidroe ureuëng meulumpo keu Nabi. Kok saleh ureuëng, kok taat. Kok beurataat ureuëng. Cit hana, cit meunyoe ngon tanyoe hana umpat pih tinggai. Jadi meulumpo keu Nabi, geubloh-bloh Nabi meulumpo. Ureuëng kok taat. Ban beungoh geujak bak Ibnu Sirin. "Wahai Ibnu Sirin, ulôn seumalam meulumpo, lôn beumimpi lôn seumalam. Lôn mimpi Rasulullah, lôn meulumpo keu Nabi lôn seumalam. Tapi lumpo lôn seakan-akan lôn bloh-bloh Nabi. Lôn injak-injak Nabi. Lôn takot lumpo lôn, takot lumpo lôn, takot lumpo lôn." Ibnu Sirin mantong tahu kok bisa ureuëng taat nyan lumpo. Jadi kheun Ibnu Sirin meumandang nyang treb, "Droen watée neuéh malam na pernah neupakai seupatu? Watée neuéh malam na pernah neupakai seupatu?" Geujaweueb nyan, "Pernah, pernah." Sikalon lam sipatu putra na. Geulhuek bacut-bacut lam sipatu, ban geutarek keureutah. Bak keureutah meutuléh Muhammad. Bak keureutah tuléh Muhammad. Rupanya sampai meulumpo geubloh-bloh Nabi, meukeumat nama Nabi bak tapak na lumpo. Nyan dum nama, dum na, nyan kon geusengaja pian. Hana geusengaja geupasoe, lheueh peujeuet ka meusak lé patu. Nyan ban ancaman lam lumpo. Makanya ngon Nabi Muhammad bék maén-maén. Bék teungoh uroe kiamat barô klik. Lam kubu barô klik. Yang malaikat. Nyan Nabi lôn. Hana tajaweueb. Hana leupah, lidah ceukang. Bèk lé, na tom neu ureueng watèe geumeuhôi geuntan maop na. Teugeue malam watèe geuntan maop, keu hék tameuhôi. Bubé raya talakèe bantu, ureueng sampéng hana teupeue. Watèe ka glah hanteuk barô neu, inoe sampéng kara maté gok-gok. Barô tu, peue lé kah sidroe keunoe muphom teungoh malam. Peue-peue na maté, ceukak lôn nyoe. Hék kuhôi, hana deuh kudeungoe lôn. Tameuhôi na tapi han deuh. Meunan kheueh lam kubu. Geupeuleumah Nabi, "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyèt, nyoe soe? Nyoe soe nyoe? Akeue meubeuet-beuet gabah meunan. Hai teubiet, keuneuk peugah Nabi hai teubiet. Kareuna keu Nabi hana galak. Kareuna keu Nabi hana sayang. Kareuna keu Nabi hana cinta. Aci masa malam nyoe tacerita bak Nabi. Na biasa. Nyang tapeugah malam nyoe bagi BLT, meunoe ju. Tanyoe lé, tak deh, ka yue bagi pulom. Makanya mak ayah, maulid keu Nabi kon mahat buleuen-buleuen maulid lagèe nyoe tarayakan keu Nabi, salawat keu Nabi hana piôh-piôh. Minimal siuroe simalam beuna 300 goe salawat keu Nabi. Nabi Muhammad basyar la kal basyar. Tidak sama dengan manusia lain, tidak sama. Nama Nabi sendiri bisa jadi manusia. Nama Muhammad jeuet keu ureueng, nama Ahmad jeuet keu bentuk salat. Nabi Muhammad mulia, mak. Maka malaikat geuagungkan Nabi. Allah sendiri geuagungkan Nabi. "Wa innaka la'ala khuluqil azim," bahwa sungguh engkau ya Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Meunyoe tanyoe beda, tanyoe akhlakul karimah. Nabi akhlakul azimah. Beda, beda ngon Nabi. Maka jih Nabi sangat luar biasa. Keutampanan Nabi, lembut Nabi, Nabi hantom pernah marah, Nabi hantom pernah beungéh. Dipoh Nabi, berlumuran darah Nabi, bak peulipis Nabi teubiet darah. Sampai teungoh Nabi neujak ngon Fatimah Zahra bak binéh Ka'bah, cuma pingin geunak sampaikan dakwah tentang Islam. Tiba-tiba dalam gurumunan Yahudi jimat neubatèe sineuk ubé raya pam isoh Nabi. Keunong Nabi matrét Nabi keunong batèe. Meudarah Nabi. Sehingga kheun Nabi, "Ya Aisyah, geujok ija." Geujok ija geulap darah Nabi. Tapi geutanyong lé Fatimah, "Ya Rasulullah, neulap darah bukan na takot darah ya Rasulullah?" "Bukan, ya Fatimah, bukan. Lôn lap darah nyang keunong batèe bak pipi lôn. Takot-takot darah lôn tijôh rhot ateueh tanoh, murka tanoh keu ureueng nyang rom lôn ateueh, murka tanoh keu ureueng nyang rom lôn." Nyan ban Nabi sayang keu umat. Sayang geuh keu umat, dum nang ka ipoh geuh. Darah ka keunong ka iteubiet darah bak muka, geusampoh kon kareuna yö darah. Tapi kareuna meunyoe rhot ateueh tanoh, murka tanoh eunteuk keu ureueng nyang rom gobnyan. Nyan ban Nabi sayang keu umat. Maka Nabi hana geupeuleueh-peuleueh tanyoe mak. Dari maté, dari lam kubu. Maka jih meunyoe ureueng nyang beutôi cinta dan sayang keu Nabi, eunteuk watèe sakratul maut, Nabi nyang hadir, nyang geutuntun syahadat tanyoe, Nabi tuntun teuh. Geuhadir Nabi eunteuk watèe meuninggai tanyoe eunteuk. Cuma ék geuhadir, nyoe kheueh nyang taharap-harap, tamohon-mohon. Alheuh nyan geuhadirkan Nabi lam kuburan lom. Alheuh nyan singoh geuhadirkan Nabi di padang mahsyar lom. Nabi nyang cari-cari tanyoe singoh uroe kiamat. Tanyoe jeuet tacari Nabi. Sabab meusak. Tanyoe meusak uroe kiamat. Kiban tacari Nabi? Nabi nyang cari tanyoe. Fulan bin Fulan beudôh, Fulan bin Fulan beudôh, Fulan bin Fulan beudôh. Soe ureueng nyang hana seunang watèe geuhôi lagèe Nabi di padang mahsyar? Hana mak laén nyang hôi, hana laén. Uroe nyoe nyang keujeuet keupada Nabi, "La yu'minu ahadukum," hana sempurna iman kamu, apabila leubeh tacinta dirimu sendiri daripada lôn, leubeh kacinta jabatan daripada lôn, leubeh kacinta harta daripada lôn, leubeh kacinta istri daripada lôn, leubeh kacinta suami daripada lôn, tidak sempurna iman kamu. Malam nyoe mak teungoh neuduek, teungeut neuh. Teungeut neuh, manggok neuh. Hana woe pakon, lôn korbankan teungeut lôn demi Nabi. Nyan, tapi neuwoe neuh, berarti leubeh sayang keu droeneuh ngon keu Nabi. Nyoe keuh contoh la yu'minu ahadukum. Manggok neuh peuet-peuet goe ka manggok meunan, dikheun lé ngon nyan woe. Bèk. Bèk. Pijan woe. Lôn andai jih teungeut lôn. Itu hujeuen lam babah lôn rela lôn. Rela lôn. Karena nyoe keu Nabi. Lôn teubiet dari rumoh keu Nabi. Nyoe kon manggok sigoe. Leubeh sayang keu tuboh ngon keu Nabi. Singoh uroe kiamat baru, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, lôn man droeneuh, lôn man droeneuh cok lôn." Keu malaikat, "Neuhak droe cok. Neuhak droe cok." Di donya, malam Maulid, meucoh-coh kawoe, neuhak droe cok. Neucok lôn, neuhak droe cok. Ho droeneuh jak. Geutimplak lé malaikat teungoh ho droeneuh jak. Bèk lé, malaikat nyoe na boh na. Nah, karena beda alam, jih alam malakut. Tanyoe alam malik. Malaikat geusaksikan mandum, geucatat, geucatat, geucatat. Mandum geutuléh nyan. Habéh selesai baru geupeuék enteuk. Ini ke saleuem-saleuem nyang teusampai geuintat lé malaikat bak Nabi. "Ya Muhammad, nyoe saleuem daripada umat gata fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulan bin fulan." Langsung Nabi geubalah. Mam nyoe Nabi balah saleuem, saboh ureueng hana seunang. "Assalamualaikum, selamat sejahtera atas kamu, selamat hidupmu, selamat matimu, selamat hartamu, selamat anakmu, selamat lakomu, selamat peurumohmu." Mandum Nabi nyang balah, soe ureueng hana seunang. Makanya meunyoe peureulèe udép bahagia dan udép seunang, aci seulaweuet keu Nabi bak piôh-piôh, seunang muhan. Nyoe seulaweuet keu Nabi siuroe simalam 15 goe. Lhèe suboh, lhèe luhô, lhèe asa, lhèe meugreb, lhèe isya. Koh suboh hana jaga, tinggai 12. Ha, maka bujai seulaweuet. Nyoe ma, ayah, meunyo yakin seulaweuet kan? Neubloe cincin nyang jupet-jupet nyan sineuk. Ada duek-duek kan? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, plak lé jupet tiga. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jupet lé tiga. Tapi meunyoe na tamah Saidina, leubeh dekat dengan Nabi lom. Leubeh meuadab dengan Nabi tamah Saidina. Allahumma salli ala Saidina Muhammad wa ala ali Saidina Muhammad. Allahumma salli ala Saidina Muhammad wa ala ali Saidina Muhammad. Jupet lé tiga, jupet lé tiga, jupet lé tiga. Tapi bak jupet-jupet mantong hana seulaweuet. Jupet. Ha. Mati keudua. Bukan, Mak. Jadi, nyan cinta keu Nabi. Maka setiap na ureueng sebut Nabi, sebutlah keu tanyoe balik. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue tasebut? Sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue tasebut? Sallallahu alaihi wasallam. Setiap na neudeungoe ureueng sebut Nabi, langsung neusebut sallallahu alaihi wasallam, termasuk baca Yasin. Yasin, sallallahu alaihi wasallam, Yasin. Karena Yasin saboh nama daripada nama Nabi Muhammad. Setiap baca Yasin, baca seulaweuet sigoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Yasin nama daripada nama Nabi Muhammad. Makanya setiap tadeungoe nama Nabi, sebut balik. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda ureueng jahé, tanda ureueng bakhé, deungoe sebutan nama Nabi, hai sebut. Malah uroe kiamat hana meurumpok kalon wajah Nabi. Nauzubillah. Maka perbanyak-banyak salawat. Beuleu seulaweuet. Allah sendiri geuseulaweuet keu Nabi. Masa tanyoe hana seulaweuet? Ya. Allah sendiri seulaweuet, malaikat seulaweuet. Baru geuyue bak tanyoe. Maka banyak-banyak salawat kepada Nabi. Wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet keunoe mak ayah sekalian, lôn kana dua jeuem dikeue mak dikeue ayah. Kadang dalam penyampaian na kesalahan, kesilapan, na hukum nyang tinggai nyang leubeh, taperbaiki sama-sama. Kata-kata nyang kurang menyenangkan, neupeumaah, beurayeuk maah. Kan peumaah mandum? Alhamdulillah. Neubeuet jaroe tabaca doa. Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya hati yang tersembunyi, kadang mendengki, mencaci maki saudara yang seiman seagama. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, ya Allah. Nyang upat kamoe, nyang hina kamoe, nyang buka aib kamoe, nyang tudoh kamoe, nyang zalim keu kamoe. Neupeumeu'ah, neupeuamphon, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang na meunyangkot hak deungon kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuteutap akidah kamoe, ya Allah, di ateueh golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Bék neupeupaleng akidah kamoe di ateueh golongan bid'ah nyang dhalalah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droen, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droen, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droen, ya Allah. Deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droen, ya Allah. Deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat malam Jumat nyoe, ya Allah. Deungon beureukat buleuen Maulid, ya Allah. Neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak keuluwarga kamoe, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.